concernant ye affaire yahe signature ila, l'affaire étrangère. Etarehi yahe ntsi yahatru yo djuwara litsouzia hwenda. Rangu etarehi 6 ya juillet mwaha 1975, ye Komori yarendeha huru, yo muhimu hodjirikeza pvira, ehali ye ntsi yaswarifulwa, eza urekebisha, leo na maudu, ili udhibiti ndro, omkayo ndro wahe na raiya. Omuja unu wontsi unika shwabaha wa Komori, wo kwarantsi uremane magora, hapvo ikao etarehi inu, rangu wo uhuru, na kablia, iwashiha hazi djundu, zirinikao msomo wa uriruhusu riha wendro, ha utini wa shiuno no ujamaa wa kiulimwengu. Mbwade mbili zipvuwao nvu, wo ushujaa wa Mkomori wa udai mabadiliho. Nde siasa ya djivure bavuni nike ntsi, sababu yahe nanga itiniyao dziro ombarikiho wahe le tumo, imirondo yaheze sirikali za dharuba, ze barnamaji za maendeleo zivuriziwao ndziani bila ukaza pvahanu, omdjihupviyo wa kinafsia, ha uradingoni ye jukumu ya dhwamana ya ubaliya ntsi, heze daraja zontsi za pvahara ezi. Ndo uwade wazalisa umaskini wa nvu waenea emasiwa. Umaskini unu ndo ulo wadhwi, utiniyao zizingiri rangu ye siasa, e ankiba, omwenshi wahe na usiku, upvenuwao surwa mbi dju yahe ze mila za kikomori, uvundzu o unanya, no udzima waho wa Komori. Uwade wa pvili, ndo mdjitsimbiyo ze ngama wasi, ha utriya ye ntsi hidzani, na huiredjeza dingoni, ha utumaini ye mdjeni, kabla udjiamini na ntsida za ubadili ye mihima ya rihabili wasi. Owakomori pvo walamha wadjonesa na huba ya uhashirisha ye ntsi he daraja ye dunia iliyo. Hena watwani nguombo ze ngayo zahe sayansi, ustaarabu no unafasia wa siasa waenea ulimwengu zivumie masiwa ya Komori. E majadiliano dju yahe maha 20 yapvira yapvenuwa ndro ze ngama za siasa zatsimbwa, ikao baadhwi yahazo zihantsi inu djia sha ukutuzi wahe masiwa. Rihisa rirambua ukaya e adui hahazimia ha msinadi le pvandza linu yarilise mfulilizo wa zindji zihuhuru. Na isha handani shihuhuru, rihisa randiso shila, he hatuwa rarenga ho pvadzima, rihisa rindjia ho salamani, holiho nde sha handani shihuhuru, e adui ya lazimu yarilise. Basi upande uwo wanantsi, nge lazimu sontsi pia, ritafunye ha usawa. E marumbo yahatru yatahani ha usawa. Ketsu lazimu pvake mdzima, udjo tahani haraka raha ne mwananya, au udjo homo tahani raha ne mwananya, sontsi ngendzo ritafunye sawa, ritahani sawa, shiuhuru rilisiwa ushini. E aghlabu yahe mishindji ya siasa, ha mitwalaa ya tarehi, ne zitrendwa, ikantsi ha janibu mbili. Janibu ya handani ya siasa, ikantsi ha uvirilia, na uhafadhi, e raasul mali. Epvo nge apvo, nano wenyiyo. Namna pvili ya siasa. Siasa ikao, ngerumiao ze jitihadi, ha utawalisha hazi, na ujuzi wa manufaa. Baina heze fikira mbili nkuu izo, za hwendesa ze ntsi ne dunia. Ntsi zindji, ngizo pvo hari yapvo, ngazitsapvo ho folidji. Lazimu sirikali hindri, no mninkani o unono wa hanyu bo wa Komori. Lazima mana msaada, wahe ze ntsi pvo kwao, o wandzani wa, kao tsi wa fumbwa. Ndo mninkani ilmu, ili ena mdzima ndanyi, yadjo udjuwe namna e dunia yendao, yadjo udjuwa urengeze maesha. Urengeza ze ndzia, pvadzima na msaada ho wandzani watru, ndo urengeze omwenje, ndo urengeze madji, ndo urengeze midji, ndo urengeza izo ikao ngazimninkao ni maarifa, ngazimdjuzao ni ezidjiriyo harumwa e dunia no harumwa e ntsi, no nde radio, ne télé, ne télévision. Izo mengoni mwa ze hazi za ki. E dhwamana yahatru nkuu, ndo uhimilia, ndo udafia le twaifa, no wanantsi mafanya hazi. E dhwamana ya pvili yahatru nkuu, ndo ushamiri ze bunduki, rigabili e maadui wahe le twaifa la Komori. Tsi wanantsi anga mwadjuwao e maadui wahe le twaifa la Komori, wanantsi nga mwadjuwao adui wa handani. Mdjumwe maadui wahe le twaifa la Komori. Ndo Ufarantsa, nde dola Farantsa, tsi narike makini rishilieno. Ngamredjei, e adui wa handani wahatru. Ndo Ufarantsa ne dola Farantsa. Tsi mwanadamu Mfarantsa. Tsi mwanadamu Mfarantsa haukaya le twaifa riliumbao pvanu. Twaifa ikao kalina uparo kana ubaguzi wa rangi. Basi e Ufarantsa shinwindwindi. O Ufarantsa unu, wo kotsoralwa ni mndru wa rangi nyinkudu. Pvaheya wa rangi nyinkudu, ikao izo warwao, nde ze fikira zahe le twaifa la Komori. Na ngapvo nusu mwadjuwao, o Ufarantsa unu, wo udjo uralwa ni wandru wa rangi nyinkudu, wo udjo uralwa na wandru ikao e ngozi yao sawa ne yahatru si rilo pvanu. Kwezi. espérant te revoir à ta place. Je continue à le faire sans trace. À la tombée de la nuit, quand les enfants sont tous au lit, je me sens seule et dépourvue de ton chaleur de nuit. Et c'est ça qui me réveille, qui me réveille. Comment faire pour te dire je t'aime ? Comment faire de cette incertitude dilemme ? Comment percer le secret de ton regard ? Comment percer le secret de ton regard ? Qui incarne en soi le salé et le sucré. Une chose est sûre, mon amour, que je t'aime et je t'aimerai toujours. C'est pour toi, chérie. Te souviens-tu, la première fois, quand nos regards se sont croisés, dans cette soirée où tout a commencé ? Je continue encore à espérer ton retour. Radio Galère 88.4 en FM. Tu me manques beaucoup et c'est ça qui me réveille. Qui me réveille. Comment faire pour te dire je t'aime ? Je t'aime. Comment faire de cette incertitude dilemme ? Comment percer le secret de ton regard ? Comment percer le secret de ton regard ? Pendant ces longues nuits de veille, je pense à toi à chaque réveil. Tu me manques beaucoup. Et c'est ça qui me réveille. Epvo nge apvo, nano wenyiyo, namna pvili ya siasa. Siasa ikao ngerumiao ze jitihadi ha utawalisha hazi na ujuzi wa manufaa. Baina heze fikira mbili nkuu izo, za hwendesa ze ntsi ne dunia. Ntsi zinji ngizo pvo hari apvo, ngazitsabuho folidji. Lazimu sirikali. ngizo zindji nkandani, ritiredjei dingoni, owezi na wadjeri wasilimishe, wake sawa no wafanyao ze siasa, hapvo ndasi sontsi pia, mwaha handa, mwaha pvili, labda iho rendao iho, ngadjo swamiho wizi, sha mtsihalalishe wizi wa Komori, ba iyo nde hatwari nkuu yarihimilia pvanu. Tsimwambia Azali ukaya eka mwanadamu ndo yi, wayi mkazilio. Ebongwe, ze swarafa ze mali, akapvo leo siku yongo yongo, na uonde mna inyama bo Ngazidja, umwe Ngazidja hanyu. Msaidie mtiti bo Ngazidja. Ye adui wahe ntsi inu, ye adui wahe Ngazidja. Bo leo, na hata leo dzina leo tsi za Shingazidja, wala tsi za Shimwali. Kwezi bo Ngazidja, kwezi bo Ngazidja. O wakati ngo mdziro daraja na La, nazikeze kifu dingohi, ba, warabu wamba ukaya, mndru ya hezwa utungu, ya tsuha utungu, ba hiyo mpunda, basi mwanantsi, yo nde namna e madhwalimu wanu warifanyao. Watsiriheze utungu waridhulumu, hatru ba turidjifanya mpunda. Amina yakini uka leo, mwanantsi, ngudjo rambua ukaya, e madhwalimu wanu, e namna warighafilishao, e namna wadjao, na wandza wadjonese na sura za ukaya, leo, ngwaona tamaya walodjo ukaniyo, yahe maudu yahatru. Sisi, rirambue ya ukaya e tamaya yahatru, ngiyo harumwa emihono yahatru. Tsihwambia, mwanama Ghazali Assoumani, colonel de la République comorienne. Tsihwambia, ze ndrongoo zidjo kaudjiriya yentsi, uliho nde marambwa misi uyakazao. Haizo, o wakati tsa unu udja, ngopvo mwaha, yewe, ngamriho ichelezi zao, yewe, yewe, inu Komori ya Wakomori, kutrawa, le tamba madji ulikazo yapvo, yewe, ngokazo tundru djumwa mndru wa madji, haizo, ngamhambio uka. Mwanama Ghazali, e daula Farantsa kaidjaridharau, wakati mi ne babali hangu raka wanantsi. Yewe, yewe, ikao ze likoli wasomea, ziundwa heze lamanda zahatru raka uremwa ne daula Farantsa. Ziundwa heze nvu zahatru neze kodi zahatru, raka utsozwa zo ne daula Farantsa. Ngwandzo undharau, na mwenge tsila mwana tele, na uhudu mlaitere, kudjadjo waswili bo Ghazali. Ye mana waswili apvo lelo neze nvu zahatru. Nde moli lako ne pasoko. Hoyi, ye urende, wakili wandru mabani hanyu mwasoma kilasi ndzima nyina wa Kifarantsa, wadja wamminyani za akili, wamdanganyani za nyiwengwe. Hamba pvi za ntahara za mapesa. Ewe, ye Bolero juzi wakosoma URSS. Na mi ngambe ya mi ne correspondance URSS. Ngwandzo eke ngo ishindo busara. Wewe kudjona Leon Brejnev. Kudjona Lenini. Ye pvanu wewe Bolero ngodjikazo ike. Ngawe na expérience ya wende sentsi inu za ndapvo warenda. Mwanama Hamada Ahmed Bolero. Na wasaya sha ntsu wawaza pvanu. Ye ishaka hupve ha URSS hindri. Na mbienzi wakabirende URSS. Usaidiwa ne sirikali ya Giscard. Au nde ya Pompidou. Ha? Nde grâce ya heze nvu zahatru. Ya hema shama hatru amwambio zo. Basi mndru kano kawa mwidza hasana, ye mikataba raitia, si ne le shama la kikomunisti, ne le shama la kisosialisti, la URSS, ne la kahundru husuni. Nyinyi wanazidjana lelo, ngapvo nusu walo ne yezi, ngapvo wasio ne yezi sha ngwao harumwa ze idara za sirikali zende sontsi inu. Mana mdjihada wendi, ngena mwimo radio mhane mwambe ndrabo. Ba mi tsi mi pvantsi mwambiani. Na mwimo radio mhane, wandru kano kama dhwalimu, mlize nvu zahatru, rirenge ze prison, ha ufungwa ili rihundre ze ndziya hata mwaswili. Wo ushahidi ngamina, na mdje mwone ze arishivu za Rusi rilo nizo harumwa ye mashama hatru. Ikao zibaki mpaka lelo ngasina zo. Izo nde za Mbehani, ngapvo mwarengwa Tananarivo, ngapvo mwarengwa Mashinga, ngapvo mwarengwa za hata ula Farantsa mkari kamrengani mwendo harumwa ye mabaya ziyo ya Rusi. Emana mwadja mtira hiyo ye Komori hindri. Aba nge inde za lazimu nimwambiyeni. Wakati wa maluka ya nalidja sur le terrain, mtsina mamdjauri uwa. Ya mdjauri uwa za barindi, pvanyitsi no wanyi hunu, pvanyindi, rimzalwa. Mzalwa neze fikira zahatru. Yaba mkoloneli Azali usoma lahu, usoma Maroko, ye hwende hendi, hwende ha Bursa Komori, ye lwa djalando. Mwanama Ghazali, ye Ahmada Ahmed Bolero, yewe, na mwesheleye, ngamdjaula okura bwani ya Beit Salama, na singardjo kantsi marugwe na sinanyi. Hoi, harikwa djauri uwanda simba, ha bismillah, ena lelele, bati yo tsasi tsanyi. Nyoma buhisani, hoi, rifanya mikataba, Oshini, Uyugoslavie, no URSS, hata heze ntsi za kisosialisti zontsi pia. Mana mdjihada wendi. Mana lelo mamda Bursa mwasoma hindri. Mana ratsusoma, ndapvo reka mregeza ne ndziya. Rikamba nyi wana mdjaule na ine ntsi. Shini populaire ya djana ya pvanu ndo. Nde ezi ya veri, hau nde ezi ya blanc. Ya djana ya pvanu nde kina ntsi. Izo, ye maana, mtsimba ukufuru mwarendwa zigongo mbishi we ntsi inu. Ndapvo ikao, nyinyi mzalwa unu shaka ye tarehi yahe ntsi kamtsuidjuwa. Na baada kamtsuidjuwa, kamtsuile ngamwidjuwe. Hesa mesa mosi wa zenyi mwengwe, no ukoloni wa Kifarantsa, msise ntsi inu, pvakasiri, mrendehe wa zwaifu, mrendehe wa djahazo usoni mwahe. Na ndanyi wa mreke simliyo, msubutie ukweli, mrendwa marito mdo bishi we ntsi ya Komori. Wanazidjana hama ndanyi mwenda mwasoma, mwabalaze zo amana za ntsi inu mdje, ike zo ndizo mdjo nizo lelo. Ha? Halafu mimi ntsuhelewa. Ye maendeleo, no unaidjana waho, ne galo ya mwando yahe ntsi, ze ndrongoo za kahupve hapvo. Sha, ngapvo lesa nazirambuwa, tsisa tsizirambuwa. Tsidjo uka urendwa marito ufufulwa Ikomori. Uka urendwa marito, ani nyendo, ya upuli yabwe, upvuwe Komori hata itsikena mshindzi. Izo ndizo lesa nelewa mimi apvasa. Mwanama Ghazali. Wiso kubali ngawe nyendo. Izo ngamhambiyo mwanama. Mwanama Colonel Azali Assoumani. Eshelea, o wanadamu wa mawatwani wa heze ntsi za dunia waulwa. E warenga ze pulasi kazidja, zifu kazidjarengwa au zirengwa. Eshelea hadisi ya mtrume uka. Eka pvavu kiongozi mdzima, mwendza huruma, mwendza imani, usitehi ze haki za wanadamu wa he ntsi yahe. Basi eka holwaya, neze sirikali pirate, pvo umia wanadamu shihwi, pulasi shihwi, ndizo Mnyezi Mngu azengezao. Ha mfano ngamdjo honesa, Nelson Mandela ngena monge yapvo. Ehe sadje, ha? Ngamdjo honesa ntsi zindji ngapvi, Amilcar Cabral wa Guinée-Bissau. Ewe mi wangapvi harumwa Guinée-Bissau. Wanadamu wakaudaili yake hao. Nde ntsi ya Kenya, e Dedan Kimathi, wakati yalawa. Ewe mi wandru wangapvi na wangapvi hata, e Mkikuyu ne Mmasai, wangapvi, wangapvi wahima wakaudaili ntsi. Basi ngamhambiyo mwanama. Uka o mfo wahangu ngamulindo. Tsena Mngu naze kelezi haho ledjo untwa duniani. Ngamombo, Mngu adjale kelezi haho. Sha ngamhweshelezizo. Haudunge Kur'ani al-Karim mimi ngamhambiyo. Ngorifanyo nayi, na mi tsihwambiya rangu harumwa e kaseti ya pvili naifanyo radio hunu. Uka ntsi nezo raulindanizo bo Ghazali. Mo nkoloneli wa handa wahe Komori wa kweli. Ntsi nizo raulindanizo. Sha karidjakana ni alizo sambo za padji ndo pvundru djo sagobo tuvu. Haizo mimi ngamhambiyo. Isi shama sha shuma. Rilenge ne ntsi, releze wandru, ukaya e sharia isho naritsi shikubali. Hauka shinu sharia shafanywa opvondze, shadja shanikiwa wananyasi, washitre mhono wambe uka ndo washifanya, na izo ndrabo. Sharia ikao, sha peu, sharia sha utsovundza, sha utsoangamiza, sha utsotondowa entsi yahatru. Sharia shapangwa shivundze usilamu, hantsi ni ntsini. Sharia ikao, shama sha shuma, kadjadjo djuwa ushikubali. Shuma kadja Chers auditeurs et auditrices, vous êtes sur Radio Galère 88.4 en FM. Radio Galère diffuse aussi sur le web, www.radiogalère.org. Normalement, vous devrez être avec l'émission de Lisa, mais malheureusement, pour des raisons qui lui est personnelles, elle n'a pu honorer cette journée. Donc, nous vous demandons des excuses de sa part. Et donc, nous continuons cette partie jusqu'à 16h30, l'heure à laquelle entame l'émission comorienne. Maintenant, je vous fais apprécier quelques pauses musicales et des discours en version comorienne, disons des discours émanant des divers dirigeants politiques qui se sont succédé et les années qui se sont écoulées. Une petite pause musicale. Il nous reste encore 4 minutes avant d'entamer l'émission dominicale comorienne. Une petite pause musicale. Chers auditeurs, auditrices, soyez les bienvenus dans l'émission spéciale Comores. Donc aujourd'hui, on a notre cher ami Wambala avec nous. En attendant, Mesme Marouf et Said Bakar, sans oublier notre cher ami Guigui et monsieur Said Abdillahi. Donc, Zirari, il me dit qu'on a quelqu'un en ligne. Monsieur Said Abdillahi. Voilà. Donc, il y a un communiqué qui vient de nous parvenir ici, à notre studio, qui est apporté par notre cher ami Wambala. Communiqué, le samedi 30 mai 2015, à partir de 13 heures, sera organisé à Marseille, Bouches-du-Rhône, conjointement par la Nouvelle Génération Swahiliste, NGS, le Haut Conseil International, HCI, le 37e anniversaire de la disparition du président Ali Soilihi Mtsashiwa, paix à son âme. À cette occasion, sa famille et ses proches fidèles vous convient à honorer de votre présence cette commémoration placée sous le sceau de sa réhabilitation internationale le 13 août 2015 à Moroni. Adresse, 27 boulevard de la Révolution, 130013 Marseille, salle Salimani, située à la Belle de Mai. Pour s'y rendre, prendre le bus 31, 32 ou 33. Voilà. Le reste, Mesmer Marouf et Said Bakar pourront justement continuer en langue comorienne, Zirari. Merci Ali Taoufik. Chers auditeurs et auditrices, nous commençons la partie comorienne, l'émission dominicale qui, comme d'habitude, débute dès 16h30 et qui s'achève à 18h, l'heure à laquelle nous cédons le relais à nos amis italiana, l'émission de Totogi, La Bella Vita. Donc, nous venons ici maintenant, nous allons d'abord procéder à une petite pause musicale. Nous avons aussi une interview datant de quelques années pendant l'époque du séparatisme anjouanais, un témoignage qui est vraiment essentiel pour ceux qui ne connaissent pas dans les profondeurs de la politique comorienne et les agissements de la France, justement, pour le séparatisme, pour l'émiettement des Comores. Donc, nous allons, avant d'écouter Said Abdillahi, vous faire écouter en version comorienne une interview, des témoignages des gens qui ont, avec l'équipe qui était à l'époque l'équipe française, qui agissait sur Anjouan pour justement continuer le séparatisme anjouanais. Voilà, on va écouter, voilà le témoignage d'un témoin d'Anjouan. Naona tsika harumwa shama lirongolwanao Comité Anjouanais, Colonisés de Maore, tsidjipara 97 harumwa shama lo la kusaidia ma rescapés. Na karongoa ma rescapés, wao ndo Wandzuwani, wakati wadjima na wonao ma Comoriens, waremana zibunduki, wadja Maore, kawaka na nduzao, wao kawaka na djima zao, tsika dhwamana, ikara kufanyisa enquête. Na wasaidia wantru wao, wapvo wakati wo, tsidja tsidjiri djipara na wantru wengi harumwa shama lo. Tabu wala Farantsa wadja watsanganya na wasi, minhum Docteur Zaidou, président la Réunion, kadja buwa cabinet médical Mbalamanga Mtsapere, wakati wo rimono même préfet mzamani Mayotte Philippe Bosada, adja kana wasi ya kurisaidia, Alain Madelin, ancien ministre de l'Intérieur, adja kukana wasi vavo, député européen. Bon, wami hautanabahi harumwa zitrongo, wasi rikamba shama lo kalaka la politique. Réalité, be lo ka shama la humanité, moda la rongwa mba kusaidia wantru wakodza, wantru warimwa na kafa. En fait, baadhi ya wantru wala mbali na mbali, wala la Réunion na Farantsa, wadja walitria harumwa politique. Mbo de bwana tanabahi mba zo ziniari zande so zangina, na zangina de ravingwazo. Donc, mkamvingi fikra ya shama Maore Croix Rouge hale. Parce que Croix Rouge hazi yao yo saidia wantru wapariswa na kafa. Donc, halafu wao wangija wangia hari waibuzuza. Exactement, rika shama la Croix Rouge, be wadja wala wadja ngia hari wali transformer shama la politique. Wami tsidja tsidjipara, mba ntsi voyage wami na wao, entre Mayotte, Anjouan, hau saidi wamba rivingi malalao, hau rivingi gashi take Ndzuwani karimwa embargo, karimwa shidza, kavaka gashi, kavaka ntsohole, wami tsidjipara na wao, minu mtsifanya voyage mbili, Anjouan, Mayotte, tsipashana wazungu wao. Rende rivingi malalao, effectivement, rende Ndzuwani, rende ya Desuberi, ba madhwamana wa lapitali ya Hombo, wami tsidungana nao rende Alamali. Be enfin, wami harimwa zitrongo zo, pvwanu ami nadja tsana para nadja kinyume na wao, mana pvwanu zanoza. Ndo wakati wakamba wasi rini amba risaidia wantru wakodzao. Wakati udja ripara amba wantru walo wadja wasi risaidia tsena, riwe, rimalitse tsena wo wabaki. Mana ntsi Komori mntru akiondza, we saidiwa para shontwali. Mntru alomwade we bola dala wapara nguvu. Be mntru alomwade ka lazima na bola tsena bunduki ndo wamalidzana. Iyo nde wamni iyo miongoni mwa zitrongo zanishoke. Hata nadjipara amba lazima nike kinyume na wao, ha wakati ilo kamba Ale Madelin aja riri Conseil Général ya Maore, ya huka amba wa Maore, katsodjuwa waka département, watsina Wandzuwani mana wo washashi, dairi wao kawasoma, harimwa administratif za Maore, Wandzuwani ndo walo, par exemple, remotsa rangalie dalili, vwa Daniel Bakari, harimwa caisse prévoyance, vwa Swefidini na Zainu, harimwa i préfecture ya Maore, remongalia harimwa i chef de barreau wa Maore, Fatma Zuber, ha? Wao pia wo Wandzuwani, ha? Vavo asinyasi za écarté yo, amba wantru wao pia, wo Wandzuwani ndo wandesao we Maore. Vavo asirami amba rikontinyi mbwana. Waya ntrongo kurashadidi amba rikontinyi mbwana, mana Farantsa katsodjuwa angia suala la Ndzuwani, na ika wasi Wandzuwani karahima renda tarapara hari na hari wakati ovo angia vasa vasa. Be mwandroni Farantsa katsodjuwa djivenua, lazima nike amba ritene harimwa mouvement, rende taripara hari na hari wakati wo Farantsa tsongia, yende namna kuraletsa. Be hautsa nione mba zintrongo. Ya kumweleza ni mbani? Ale Madelin. Ale Madelin. Harimwa wantru, puisque uka Maore, uono zi mouvement namna zaenda pia pia. Wazungu, ambani usiwadjuwa madzina yao, ambani waka harimwa zi affaire za kutruzi unu, mbani na mbani. Urongoa Michel Rocard, urongoa Ale Madelin. Wazungu wadjuwa ambani wa contribuer harimwa ze affaire za kutruzi zinu. Rangu we ma journaliste, rangu ntrini, wadjuwa madzina yao mbani na mbani na mbani. Wami harimwa zo no wadjuwao. Nsidjuwao handani Ale Madelin. Sabu kana mntru akudjulwa nangu wa wangu de Michel Rocard. Yo handani Ale Madelin, ancien ministre de l'Intérieur. Wamdjuwa, wamdjuwa Ale Madelin. Wa pvili de Philippe Bossadan. Ancien préfet mzamani Maore. Wamdjuwa. Wa raru de waye, Michel Rocard. Michel Rocard, député européen. Ancien premier ministre Mfarantsa. Farantsa. Wo ndo wa contribuer haku haku harimwa ezi problèmes zinu. Na Hélène. Obwa Jean-Claude Vaney. Ma journaliste waili. Jean-Claude Vaney, Jean Hélène. Jean-Claude Vaney, wo nde yako tirer mapicha yahe wanatsa wa vola zibunduki na ntrini. Nde fanya zi catalogue. Ya tira, regia je wali. Voilà, fanya publicité. D'ailleurs, wa mntru arenga million de million de million harimwa ezi catalogue zo. Zo pia, zo ako vele ha Quai d'Orsay, c'est sûr. Ako vele ha labda de ho. Halafu, urongoa Jean-Claude Vaney, na mbani? Na Jean Hélène? Jean Hélène. Jean Hélène hafi? Jean Hélène dairi vasa ntsi para habari mba ula wa Côte d'Ivoire. Afu Côte d'Ivoire. Ah, des journalistes ula wa Côte d'Ivoire. Ah, naam. Après, Après, avaseni. Vane rongo vane. Ce qui moi disparition ya Mohamed Taki, ni mbwana ya ukamba tout de suite, ritsaha wa Komoro wa keshontru, wapare hazi wafanye, wao ça veut dire wohondo renga wantru, harimwa question ya FOPSU, ça veut dire que ma wantru wakana mba ale mba système ya FOPSU ile, sio mba FOPSU ile sardine. Be, FOPSU ikana mba wanyingi wale. Ika wantru lo kama ma chercheurs, ika wantru lo kama ujo tidia harimwa problème za pétrole na gaz na tini. Ha? Ezo wantru, wa mzungu wa mwiro mba mwendza shungona tsar kompi, wa tsar vitsali, nusi vitsali. Wamfanya zao, ili yatsongesa i séparatiste ya djuwa ule. Marahaba. Ngasenda radunge ze fikira za wananyasi. Mwananyasi Said Abdillahi usawishia interview ya wananyasi wakaya wakati waho ukutuzi Ndzuwani, wakaushangiriwa ni ancien premier ministre, ni maministri, mndru hama Ale Madelin, wo nde maministri waka hale, walio hata leo ze fikira ndizo wizo. Halafu, izo raya mkomori nguzambo, sha owabalia entsi leo kwatsu zamba. Kwatsu zamba ili wahashirisha uwaraiya uhusu emishirikiano yahatru nasi ne Mfarantsa ramba woyi ndo urilelo. Wandru hama nda wawo ikao wamba baadi ya ngariwanao, warisindi hariwane, urudi tsena wende harimwa upande ula, wamba ka ngaridjo rimsaidieni, wado balia malalao, na pvala elitsi makesi ya malalao, sha zila zombo ikao wadje wariwanisize rido uwana, izo tsi ndrongoo za ukaya, nyinyi wandru wa siasa leo sisi, ntsu hamba ndawe haweshe, kaidjaka ubidi rire dzitso harimwa entsi yahatru, ne mishirikiano yahatru yahusu siasa. Mana wa Said Abdillahi, amdjoka yeyo tsi nde ndrongoo wakaudjaniyo, sha izo mengoni mwa ndrongoo pvoko, bese hudji engagé, ngwandzo udje udjitekeleze harimwa zenyi tsaguzi zidjao, utsahe uaminifu waho wa Komoro. Engo rambiyo dje leo, mwananyasi Said Abdillahi. Naam, handani ngamshukuriyo mwanama Zirar, ne mwadhwamana wahe Radio Galeri, hususwani Mesmer, Mwaswabu, Ali, Gigi, Said Bakar, kawo waswili yapvo. Djitihadi hanyu mwandzo mwenese fikira ya uwatwani. Sontsi pia ngaridjuwao eze taabu ilo harumwa masiwa ya Komoro. Ikao ngasina maha 40 ramba rirenge uhuru ya tsutimu, haina usiku ngarihundro mashaka zindru wadzina. Sisi harumwa Comores Alternative, amandelo waeleza pvo ukana ngarendo mbio, ye Komori irenge indépendance ya kamili na souveraineté yahe yentsi, yaani harumwa eshama shahatru, karina udjuwa rikena mwandzani adui. Karina udjuwa rirenge yezi, emtawalifu ya doti ya visa ya urundjia Maore, na pvo nge Ngazidja na Ndzuwani, mwone ete mwanyazila. Ete mwanyazila ila ndahu, ila wandru wamontewa, harumwa eshiyo sha Komoro, shilo uhuru ya Ndzuwani. Sisi ngarilanio zitrendwa izo. Sha izo sontsi pia ngaridjuwao, mwana Mazirari. Pvanu ye fikira he mtawalifu ndo utsambaze masiwa ike haina isiwa ike daula. Izo ngaridjuwao. Na ha usikitifu, rangu 75, haurambe rangu le 1er janvier 76, mrehemu Ali Swalihi yarenge yezi haronese maadui yahe masiwa Komoro. Bahi ngapvo mdzima hamba ukana, pvanu ngapvo mzungu mudu, waumbwa wendji, wadjuhande masiwa yala tsambaliye, na wake hunu makini. Parce que wo kwatsuone ze taabu wa Komoro waiwonao. Sisi ngarilanio ze fikira zila. Na ngarilanio haina ndzia ya ukutuzi. Yende mana harumwa eshama sha Comores Alternative, pvwaha nguzo. Bahi mengoni mwa ze nguzo, karina udjuwa ukati pvadzima ne mtawalifu, madama ngena Maore. Karina udjuwa riamine adui emapesa hatru. Bali mi tsidjamini adui. Ngapvo wandru waamini adui kayo djo muwa ado mbusu, sisi karidjaamini iyo. Mana sisi, si maisilamu, rilelwa ya kisilamu, Mwenyezi Mungu hamba ukana, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Na muwadjibu, haina mbapvi mdjoshinda harumwa nvuu. Apvo lazima rione, rikombowe emasiwa ya Komoro, emtawalifu atsikana place. Yende le djawabu langu harumwa le swali lilo. Sha mwana Mazirari, tsikandza usiku wa leo inu, mkerari. Redjeyi harumwa ze problème zidjao Komoro, zitabisho wa Komoro. Mana, pvanu ngarendwa harumwa utsaguzi ya 2016. O utsaguzi wahe raisi yahe Union nahe magouverneur. Ngamombo Mungu ye tsaguzi zifanyishihe ha amani. Mana haina ntsi itsona amani yeke djondela usoni. E amani nde djo tsongeza e wa Komoro wake makini watsungue raisi ya lazima abaliya masiwa Komoro namna wo wandzao. E Komoro rangu 2001 rihentsi sharia iparwao tournante. Yaani, e hamu yahe wananyasi harumwa e masiwa ya Ndzuwani na Mwali hukana wakati pvaka voti za 90 na za 96, e makandida watrende rangu e premier jusqu'au cinquième watsoka Wangazidja. Wamba ukana iyo ngedjo tsongeza kapvuna uparo ka raisi Mndzuwani hau raisi Mmwali. Nge ngarandzo e sharia ye yezi hau e iri yahe mfaume ido zingiza harumwa e zisiwa. Wandru wakubaliana hili waundre amani. Na tsena ngamwandzo sisindriye ndrongo mbili. Yaredjeza Ndzuwani tsi nde débarquement ya raisi Sambi, sha ndi ya accord ya Fomboni. Mana e accord ya Fomboni yakautiye tournante itsongeze Ndzuwani iredjeyi harumwa e masiwa yo mararu ilo na uhuru. Pvafanya haina isi, pvafanya tsaguzi Ngazidja warumia. Wende Ndzuwani, ende Mwali, leo ridja harumwa e tour ya Ngazidja, madame Maore, raha kedja, ketsi, kadja libéré, ngiyo harumwa utalifu yahe Mfarantsa. Ngapvo voti ya 2016, ngapvo wananyasi, wana wa Komoro, wa Maore, wa Ndzuwani, wadjuhandza wake kandida Ngazidja. Sisi harumwa e shama sha Comores Alternative, karitsi kinyume haina mwana Mkomoro, eka nge Maore, eka nge Ndzuwani, eka nge Mwali, eka nge Farantsa, hau nge Ngazidja, ngena ruhusa ya uka kandida, madama ye mwana Mkomoro, ulo na hamu ya Komoro. Pvadja suala ya pvaha yarendwa msadjadja hau yatsorendwa ka yo nde barnamaji ya daula, ama nde candidature ya raisi mzamani Sambi. Sisi harumwa e shama sha Comores Alternative, karitsu haraya e candidature yahahe. Pvanu sisi ngaruonao izo wandru watsahao, wanu watsaho msadjadja, sisi ngaritsaho amani. Karina umana kode pvanu haina mndru halelwa. Eka mndru haina mndru anikiwa shanu shahahe, hende raeleziwa, wakati ulo wanazidjana. Wadzadze watru wamba ka haina mndru sana, yale harumwa shanu shahahe. Ba heka usahuli, mndru sana uke makini, unde turi yaho tsena. Donc, sisi kasina problème. Nadje, ngudjo djokaya candidat harumwa tournante ya Ngazidja, sisi ngarombao e Cour constitutionnelle ikubali e candidature ya président Sambi, ba pvanu si karitsu ria mndru tsoka wontsi, zinu voti, na voti inu zoka yo mampira, mndru kadjuwe résultat ra wandru wadjara. Yo ndi handani. Ya pvili, ngarisikitihao namna evo e candidature ya raisi mzamani ya ipvehao, hama ngutoreo. Ama ngutoreo Wangazidja ka mwandzo nende iho, isa tsirumu hunu, amwandzo nende iho. Ile ngarandzo rite sharia kwezi. Ngarombao e sirikali ite sharia ya uziya haina raisi ya votewa harumwa isiwa, yatsende harumwa isiwa indrwadji. Mana pvanu eza trende zosomesa zidjao. Riono sontsi pia. Harumwa e ezi ya raisi mzamani, wakati aka mfaume. Riono namna hende hata arenge jeshi ya kidjeni, idje idifayi ezi yahahe, ili yatsirohe. Rika utabiha ho mtowa, nge pvanu ngaridjuzisao. Nge kade wahadje ya Ngazidja, e maudi ya Ndzuwani 2021, ngudjo riniamba ka shaba ni mdjo enda hula, narifanye sharia, ba pvanu sisi karitswandza monarchie, ngarandzo république, haina mndru harumwa maha mitsanu zihise, zendele usoni. Yo ndo pvandre iyo. E pvandre wa pvili, ngarono kana haka utoreya madhwamana wa siasa, walo ndaye naye, mana si ndasi, si ngasi tayari yadje. Haka watore wambe uka pvanu nyontsi pia kamna udjoka wafaume hama Ikililu. Na sisi, ene mana ka usisi karidjangariya opposition yahe le djuwa, ritsudjo nda ripvi, mana pvanu, sisi ngarelewa ka juzi kadjaka mwafaka yahe ntsi, sisi karitsuamini ubali ya ntsi harumwa fikira ya umezi, karitsuamini ubali ya ntsi harumwa fikira uza pasiporo, karitsufikiri ubali ya ntsi ya urantsi Mfarantsa yarenge shesho shahatru yaifanye département. Iyo karidja ikubali, wala karina uparo ikubali, harumwa ze fikira malizo. Ngamtimizi namba ukana ngariparao, haina dhwamana kisiasa utsonde yezi, mana pvanu sisi ngarambo ke eyezi, ne le djuwa, ne ze satellite zilo ntsini mwa le djuwa, zo sawa, wo ndo wandru warangamize ntsi ila, hata leo, ngarambo Mungu rirekebeshe. Entsi waswili ndapvi, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi pare, izo kedjadja djana. Ze tabu zilo Komoro, kedjadja harumwa maha mitsanu ya Ikililu, ikao Ikililu yanu marunda yahe djuwa. Ye yezi ya Ikililu, uwo ngena vice-président wa djuwa, iparo Fouad Mouhadji, dosari yakapvo hata juzi ngasina mezi miraru ngaka, ngarambo kana, reyezi ya Ikililu, reyezi ya Sambi, yo sawa, sha pvanu ngarendo harumwa voti, lazima haina mndru yadjivure mbali. Ene mana kao, ngariparo haina mndru wa siasa, haina mwanadamu, ulona hamu yahe masiwa Komoro, ikao yala masiwa mane. Haina mwana Mkomoro ka ngukubalika e Komori yo masiwa mane, ukubalika e Komori ngedjo djo djikimu, pvatsina kaidomeya. Ngarimparo rike pvadzima, riwanilie masiwa Komoro. E Mkomoro ka utsudjo kubali ukana leo, ngasina waziri wa ndani, ukubali e ambassadeur ulo Moroni, hau e consulat ulo Ndzuwani yatre visa d'entrée. Idjoka uroha Moroni wandja Maore, mana sisi rendja harimwa yezi, karina utsahe Mfarantsa yatowe visa Balladur, rotso itowa sisi, mana harimwa entsi yahatru, karina udjo ruhusu mndru ado ruhuze ntsi, yerenga faida zahahe, donc ngariparo wa Komori waamini wo izo, ya pvili wa Komori waamini ukana ngaendzo Komori kena mapesa hawo. Rike pvadzima, e mapesa ine tsongeza Umorisi wenda usoni, ngaritsaho rike huria ya kamili, riwaniliye uredjeze Maore. Mana lazima riuzise, e pvanu ze maha zadjiri zinu pia, entsi ya ndayi ipvi wa Komori wefanya uredjeze Maore. Ndo udévelopper entsi, hau ndo itsambaza, hili rike masikini, huzidi masikini, hili walo Maore wambe ukana ngono rikana haki, wala kwadjakana ndzia ya urisaidia. Ngariparo tsena wananyasi wa siasa. Mwananyasi Said Abdillahi. Wa siasa. Mwananyasi. Utso harumwa Mwananyasi Said Abdillahi. Utso harumwa ezi ya Ikililu, ne ze Monsieur Said Abdillahi. Rikena Said Abdillahi. Front ndzima, Said Abdillahi. Rende harumwa ze voti, Said ritsuwe candidat mdzima yende, Abdillahi. Riziye e masiwa Komori nge Said Abdillahi. Na sisi karina udjuwa, Said, ridaze, Said. Ritsuwe ukana, pvanu, ila wa Komori kwadjelewa, sisi ngaramini ko, watsuelewa entsi ila, Said. Ndasi wandru wa siasa. Said Abdillahi. Ngamwambo, mwana Mazirari. Said. Ngamparo, haina mwana Mkomori. Namsikubali e sirikali ziye candidature na Said, Said. Pvanu, zero ke clair. Pvanu ngapvo wandru walo ntsini harumwa ze satellite. Said Abdillahi. Walinda waonehe, waeshe sambi ya zilwa, na tsi zilwa. Nendo mtsandzani, wa Ngazidja, wala sewe défi, na rende. Haina mwana Mkomori, ba inde djehadi, sontsi pia si wa Komori. E tournante, neke dada we hezi, Said, Said Abdillahi. Tambaze, mana kartsusaha, Said. E mtawalifu, ya waswiliho yandzo arwaswilishe. Kartsusaha, yamba nguruniko malalao, na pvala nguruniso sumu. Kartsusaha, e mtawalifu, yamba ngurusaidiyo, Said Abdillahi. Na ngabone eti haina usiku, ngetsungo sabontsi. Pvala nge yapvo. Mwananyasi Said Abdillahi. Said. Said Abdillahi. Ngariparo wa Komori ka, na mfahamu, na mbwe matso, wandru wangamize entsi, he namna wapvaya, ye tsino tsotsongeza ibadili entsi, he namna waeleza, tsino tsotsongeza ibadili entsi, sha nde zitrendwa, e zitrendwa zahao kedjaka tamaa, Said Abdillahi. Donc, ngamwambo mwana Mazirari, ngamwambo, ngamparo, haya. Haina mwana Mkomori. Ngapvo mwananyasi yandzo yahuse suala. Said Abdillahi. Dites-moi, parce que là, c'est un cri du cœur que vous êtes en train de faire là. Mais qu'est-ce que vous proposez aujourd'hui comme projet que Comores Alternatif aujourd'hui ? Parce que là, vous parlez de Mayotte, vous parlez de tout, mais aujourd'hui, réellement, qu'est-ce que vous avez, vous, comme projet aujourd'hui pour le pays ? D'abord, je te remercie, mon frère Ali. Parlez-moi plutôt des projets, des projets. Oui, oui, je vais vous parler de projets. Je vais vous parler de projets. Comores Alternative, il faut savoir que l'État comorien actuel, il n'est pas au service du peuple comorien. Nous, on veut un État au service du peuple comorien. Cet État-là doit être moins budgétivore. Mwananyasi. J'arrive, hein, j'arrive. S'il vous plaît, vous me posez la question, je dois vous dire. Eleza shikomori, wandru waelewe. Ba pvanu yandzo yarongoziwa nde Mkomori. Pvanu sisa suala ya shizungu, ngamdjibu shizungu. Amwandzana mbokana, ngutsaho e namna sisi ridjo baliya masiwa Komori. Ya handani, amwandzana mboka e masiwa Komori, ngarandzo ke sirikali centrale ndzima. Mengoni mwa msadjedjelo Komori ndo ka ngasina sirikali nne. Ngapvo ya hari ne zisiwa. Sisi ngarandzo sirikali ndzima ya centrale idjo baliya ne zisiwa. Yo nde montsi. Ya pvili, sirikali idjo kana mapesa hayo. Yaani, mengoni mwa tabu ilo Komori apvaha karitsina mali, haina investissement ridjo fanya, relancer entreprise, relancer tourisme, eka karitsina mapesa hatru, yapvo entsi kayina udjo paro wenda usoni. Kapvatsi ntsi yenda usoni pvatsina mapesa. Donc, e projet rehundre ezi 2016 ya handani, nga recentraliser e pouvoir, nga supprimer ze pouvoir mengo shenda zahe ma vice-président, ngaridjo fanya référendum, ri supprimer ma vice-président, ri supprimer ze gouverneur, ritiye mabavu. Ngapvo mwananyasi tsena yandzo yahuse suala kwezi. Nsitimizi mbapvi, samahani kwezi, ni mbapvi. Donc, ngaridjo kana monnaie, rikena banque centrale, ribue banque midjini, idjo saidia développement agricole, idjo développer tourisme, rikena administration, idjo dolipvwa régulièrement. Ngapvo, we, zi listing zo zindji, yapvo utimizile suala lahe mwananyasi ba wakati usa usongo pvanu. Nge nike suala hii. Mwananyasi ngarushilao Rashidi. Salamu alaikum watukufu wa Radio Galère kwezi wangu. Alaikum salam. Masuala yangu nde yani kwezi wangu. Yani, risilagwa ba président usenda hule, hule, ne, vani mjomba u président ni lazimu wende nde Maore. Vavo, kavwasi ntrongo nyengi za hukama lazimu wandru wa ibabu hamule, au djau be rongo ba risifanya, risizingiza masiwa, ilazimu wanu mulimile wende nde Maore, be esi lazimu wandru warongoa amba usenda havi tsena ne lazimu urende Maore ne vwa mtru tswana tsaja urenge. Vavo, fikiri ba masuala yangu nde wewe kwezi. Wassalamu alaikum. Yani, allô? Tsikandza nambe ukana le suala la Maore, pvanu narike wakinifu, wandzani wangu. E Maore ngiyo harumwa mhononi wa mtawalifu. Yapvo haina ngaridjiliyo ke ngapvo wana wa Maore wadjokwana kono paro ka président ya Maore, otsoka préfet kwatsunikiwa, madame entsi itawaliwa nde mtawalifu wa irenga en otage. Yapvo haina mwana Mkomori Mmaore wandzo nde candidat, nadje Ngazidja, ba wanga, yayambe programme yahe, yazo tsuko fanya Komoro, rishindane otrengweni, sontsi pia. Sisi, yende mana riparo ka haina mwana Mkomoro, ngudjo hudja ke candidat, harumwa e tournante ya 2016. Donc, sisi ngarambo ukana, ritsitse panique ka, ngaripveho Maore, e primaire ngarifanyo ndahu, karino djo fanya primaire hawani. Donc, e primaire ngazidjo fanywa Ngazidja, leo ka ngapvo mdru mwana Mkomoro Mmaore, hau mwana Mkomoro Mndzuwani, hau Mmwali, nadje tournante ya Ngazidja. Maudu 2021, mana zo tsi hale, mana wandru wafikiri kama nu 2021 ngodjoka hule. Eka Ndzuwani idja, haina mwana Mkomoro kudjo enda Ndzuwani tsena, enda harumwa candidature za voti, hile tournante, apvo ishandje dzina, apvo itourne yo nde primaire, mwananyasi. Sa tsi wanadamu ndo candidat, ngapvo mwananyasi tsena. Na yezi, yatsiparo djuwa uka candidat. Ngapvo. Donc, kama zina mbakana. Sha tsikandza sisi ndiye mwanama Ali, hausu e suala ya programme, parce que ngiyo muhimu. Sha ngapvo mwananyasi tsena yandzo yahuse suala. Ngapvo mwananyasi tsena yandzo yahuse suala, Muhammad Maswabu, ngwandzo yahuse suala. Muhammad. Mi ngamfikiri ukaya, bon, wakati uhisa, sha iyo, mi ngamungola mwananyasi yapara pvanu, onesa ukaya, si wa Komoro, en tout cas, si wandru ikao raha yezi kedja waswili, ladhimu leo, eka ngaritsaho entsi yahatru dja upangao, e sharia shahatru shonesa ukaya, e masiwa yo mane. Randise tournante yinu, yandisiwa randzi, Ndzuwani. Yandisa randzi Mwali, randzi Ngazidja yende Ndzuwani, yidja Mwali. Si ngaramba ukaya, kedja ladhimu ridjitrine shaka, iladhimu leo, ye tournante yinu yende Maore, owaladhimu wambe heli wadjoka ufanya, yo nde sirikali, epvenge ne Cour constitutionnelle. Si ngarona ukaya, kweli si ngawasa ngarihanyisao ndrongoo zindji zahe Comores Alternative. Sha si ngarona uka Comores Alternative, harumwa le suala lahe tournante kwatsuona ndro. Si ridjo amba ukana, mwende mwafikiri ndro ukaya, ika uladhimu sisi, tsi nde sa ladhimu ridjitriye taabu, iladhimu ronese ukaya, iladhimu yende, e sirikali ndo waladhimu waonese ukaya, uliho nde, e ntsi heli iliyo, wadjodjo ufanya ukaya, watowe ye primaire ya ndrabo iyo, wafanye ukaya mfano, eka ngapvo makandida mararu Maore, wende, no wadjwa hundra udzima hatru. Iyo nde fikira idjo utsongeza rihundra udzima hatru. Iyo tsi suala ika ngamhuziso, iyo ngarihonesa uka nge bidi pvanyu mwende mwefikiri ndro, na iyo pvamwedja neze ndrongoo ya ladhimu ridje rikentsi, rizihadisi ndro ndro ndro, ka ngarona ukaya pvo ngamwona unayi. Marahaba. Marahaba, timizi, bo mwananya Said Abdillahi, ba wakati usa uhisa pvanu. Naam, tsikandza nibeshele marahaba mwanama Mwanswabu ye fikira yahahe. Sha tsikandza nambe ukana, haina mndru wa siasa, ye handza ke pragmatisme, ani ngandza wone zilio, ili yafanye hazi harumwa zilio. Pvanu ngapvo izo randzao, izo ngari, sontsi pia ngasi nizo, ngapvo ishilio. E namna rilio apvaha, e constitution yamba ukana, e primaire ngandzo ifanyiwa harumwa isiwa. E Maore raha kedja kartsi kombowa. Ya pvili, pvanu, eka leo wananyasi wa Komoro wa Maore, wadja Ngazidja ri uharaya ilidjo kabaya. Sisi ngariwanao uka haina mwana Mkomori yadje yake candidat, harumwa e masiwa ya Ngazidja, ili yadjo towe ze fikira zahe, yahundre bahati yatsungulwe ni Wakomoro. Na pvanu inu udjo kana e sirikali, kamba kangarentsi sirikali, wawo hata ya Sambi, kwatsu itsaha, na uwo mwana Mkomoro. Ngena ze défauts zahahe, ngena ze haki zahahe, sha mwana Mkomoro yatsizilwa candidature. Sisi ngaramba ukana, mwana mama Swab, uka pvanu haini saya, ridjo tulwa ka emndru waye muyi, rijuge, ritsoranse peuple nde ya décider, apvo ngarimenyao ila démocratie. Na ripve bahati ye tournante inu, ripare haina mwana Mkomoro yadje, harumwa masiwa ya Ngazidja, ende candidat yabuliwa. Mwananyasi, mana pvanu, timize mahadisi ndapvo wakati usauhisa. Hakika, ngarandzo wakati rieleze programme ya Comores Alternative pia. Mana pvanu, ngasina ndzia za utsongeze Komori keke domeya. Ngasina ndzia za uonesa ka e Komoro, e mana ilo pvala, pvala non seulement e Maore irengwa ne mzungu, sha ye ankiba yahe ntsi yahatru, iyo zingana ne mzungu, kuno udjo kana mwandzani adui. Iyo Wakomori na wadjuwe, eka adui, yo ka adui, mwandzani, yo ka mwandzani. Na pvanu, horenge mali yahatru, hata kangarendo rapare mapesa, mpaka rere mzungu ngarere, na pvo sisi sirikali ngariparwa sirikali ya pvondze, she sirikali ya pvondze kono djo rere mapesa, mpaka yare Mfarantsa rangu yarere, izo tsi namna za ubali ya ntsi. Sisi ngaramba ukana, e madhwamana waka waritrendeya hata leo, ngwafanyao ndrongoo zatsustahiki, ntsi yambilwa ka yo indépendant, yo souverain. Mana pva souveraineté ya ntsi, nde mapesa he ntsi ila. E souveraineté ya ntsi, nde défense. Enga mona odje, mwana Said Abdullahi, mwana Said Abdullahi, endelea ukaza kifu ba wandru wale mbele ya hunu, hari ngawe mleha ku. Ewa, marahaba kwe, samahani kwe, samahani, ngamkazo ya parce que tsidjo djibiwa, murinike nafasi releze programme yahatru, itsino kambidi, na pvanu ngarudo masiwani kwezi. Marahaba mendji. Apvo ngodjo risamihi usiku wa saya tsena kamngwapvendze, ha? Marahaba mendji, merci. Jazakallahu. Yapvo, mna miziki, halafu isa ila ridje rinikiwe ze taarifa habari ni Mesmer Maruf na Said Bakari. Marahaba, washilizi watukufu, mauri de heli mwakia intervention ya mwananyasi Said Abdullahi, ikao nge harimwa utsaha yatsahe uaminifu waho wakazi wa Komori. Mesmer Maruf Said Bakari, falyatafadhal wakati wahe ze information waswili. Marahaba mendji washilizi watukufu wahe Radio Galère. Assalamu alaikum. Ngaridjo andisa taarifa habari yahatru. Ha udjuliza mbapvi ze habari zihusu e siasa, ha ukaya e waziri wa ze habari za ndani wahe ntsi yahatru, bwana Humadi Msaidie, hafanya conférence de presse ha uhadisi nena watrangazadji wahe ntsi ya Komori, na mengoni mwe masuala ikao nde yayajibu, hadjuliza ukaya ye mhuu wahe daula mzamani Ahmed Abdallah Sambi, natsahe mbapvi hanu yadjoka upveha candidature yahe hata ikubaliwa bara ilingwa uho sirikalini, Sambi kana uka candidat. Neka ngapvo wafikiri ukaya e candidature yahe ngedjoka uwaswili o Cour constitutionnelle, zendrongoo zindrabo, ha ukaya hata uwaswili kaina uwaswili ngedje ikubaliwa. Zendrongoo zinu zisababisha bwana Ahmed Ben Said Djanfari, ikao nde waziri wa ze habari zo pvondze mzamani wahe sirikali ya Sambi, harenge ho mrongoo, hawonesa usikitifu yalo nuwo, naye haonesa ukaya, e pvanu Msaidie ngurongoo hadjihindri. Ye Cour constitutionnelle yo nde ilo ahaku ya ukubalia e candidature ya Sambi hau waiharaze. Ne candidature ya Sambi ngaidjo waswili ho Cour constitutionnelle. Apvo nge Msaidie no wandru wahe, no wakena ze nvu wadjoka uzia e dossier inu kaka iwaswili iho Cour constitutionnelle. Izo habari za udunga e makati yadjao. Nena wadjau bwana Ahmed Ben Said Djanfar, waziri wa ze habari zo pvondze mzamani wahe sirikali ya Sambi, hadjitekeleza mwafaka ya uka ngudjoka mengoni mwe makandida ikao nde yadjoka ukaza zehele harumwa ze voti za ugouverneur ha daraja yahe le siwa la Ndzuwani. Nena wadjau bwana Ali Msaidie harumwa e conférence de presse inu, hadjuliza ukaya eka Sambi ngwandzo yake candidat, nake vice-président wa candidat Mngazidja, hau pvo yake candidat waho gouverneur ha daraja yahe le siwa la Ndzuwani. Ama ho harumwa u candidature waho raisi, e mbapvi inu nahimide Mwenyezi Mungu ha ukaya ye tour idjiliya e Ngazidja na itsi Mngazidja. Ngaridjo mdjuzani ya ukaya pvanu rizambao, ngapvo hari zila ya ukaya sirikali ya Docteur Ikililou Dhoinine ngwaona anzima ya udjo pvoha ye mhuu wa daula mzamani Ahmed Abdallah Sambi ye passeport diplomatique yalo nayo. Na zinu zidja hasibabu ya ukaya ari ngudjitekelezo mahalani ikao kedja bidi yadjitekeleze. Na zinu zisababisha omsafara wafanywa ni Sambi hawendelea harumwa entsi ya Bushini, hauonana ne raisi wa entsi ya Bushini na raisi wa le baraza la mawakala wa Bushini. Haizo ye sirikali ya Ikililou waunisa hauraji ya ukaya katsina amri ya udo henda yeona maraisi yo pvondze ihadisi ndrongo. Ndrongo zinu ngayimkinisha ukaya ngwadjo umpvoha ye passeport diplomatique yalo nayo. Na pvanu na mdjuwe ndro nyi wandru ikao nde mrishiliyao, ya ukaya isharia shilo harumwa entsi yahatru makati yanu, shiruhusu ukaya eka raisi wahe jamhuri yakaya halawa ngena mmo, yapvo ngena amri yaruhusiwa ni sharia, yanikiwa passeport diplomatique, yadolipvwa mshahara haini mwezi, yanikiwa gari na logement. Eka pvandza rangalia ye mhuu wa daula mzamani Ahmed Abdallah Sambi ngena ze ndrongo zinu, ye raisi mzamani Colonel Azali Assoumani ngena ze ndrongo zinu, na wadjau ye magouverneur mazamani wahe ntsi yahatru walo na mmo ngwaona ze ndrongo zinu, na wadjau ye maraisi wahe le baraza la mawakala. Haizo Wakomori ngwaudjuma udjuzisa ya ukaya watsike mwenzi na mwandziwa. Eka Sambi hapvolwa ze ndrongo zinu, yapvo nge bidiu Azali no hahe wapvolwa zo. Eba kweli, hauka pvanu rizambao, Azali, haini mbapvi hanu ikao Ikililou Dhoinine ngwendo, ngutsoko ukane naye. Hata ngapvo wadhwani ukaya, eba hata humshana neka ngundjio, Azali Assoumani katsumdunga, almuradi kaidja sababisha ike sirikali ya nyumeni pvo yahantsiwa, warengwa mndru wahe parti ya Azali Assoumani. Ngaridjo baki mbapvi hunu Farantsa, haumonisani ya ukaya wananyasi ikao ndo wadjitayarishao haudjo kaza zehele harumwa ze voti zaho raisi na o gouverneur, kwatsulawa udjimiza mionano hunu Farantsa ili hauhashirisha Wakomori ila namna ikao ndo wadjipangao. Na pvanu zambao mwananyasi Farid Swalihi, ikao hazalwa harumwa omdji wa Fumbuni, ikao ngudjo kaenda candidat harumwa ze voti zaho raisi zidjao, hafanya bundjilio omfumurakano, hauonana no wakazi waho mdji wa Fumbuni, no usiku wa maudu ngudjo kahendelea Paris, yaonane no wa Fumbuni walo Paris, na wadjau ye mwezi 31 yaho mwezi unu, ngudjo kauonana no wambadjini wadjihundrao harumwa omdji wa Paris, na wadjau ye mwezi 7 yaho mwezi wa juin, ngudjo onana no wambadjini wa Marseille, hunu Marseille, na ye mwezi 6 yaho mwezi wa juin, ngudjo endelea harumwa omdji wa Lyon, hauonana no wambadjini walo iho. Na wadjau ye mfumbili idjao hunu mdjini Fumbuni, ye candidature yahe mwananyasi Ziko yazalwa harumwa omdji wa Dembeni, ngailalikao Wakomori warenge funvu harumwa bundjilio kuu lidjo kaukaya hunu mdjini Marseille, harumwa ye salle ya Magalo, rangu ndopvo djioni. Haizo ye mwananyasi Ziko nguparo haini mwana Mkomori, yadjaishiye zila anzima ikao nde yalo nazo, yadjo kauzitranziani eka itsoka ndizo hatsagulwa raisi wahe jamhuri wahe masiwa Komori omwaha udjao. Na wadjau ye mwananyasi Ahmada Hassan, ha dzina la Ahmada Foshua wahe parti URC, ngena majlisi yadjo kaukaya ye mfumbili idjao, harumwa ye salle ya L'Orient Palace hunu Marseille. Kabla ya rana djakati ni Kased Bakari, omrongo ngaridjo umonisani ya ukaya ye rédactrice en chef wahe le gazeti la Al Watwan, Samina Bunu, handriha hatolwa harumwa dhwamana zahe. Naye hatolwa ne directeur général wahe le gazeti la Al Watwan, bwana Abdou Swamadu. Shahuli habari raziparisa ye makati ndanu wayo, ye mwanamshe hatru weyi harudi, haredjeziwa ho hazini. Ye hatolwa hasibabu hindri, ye haredjeziwa hasibabu hindri. Isha tsunga yatolwa ndapvo kaya, ye mwanamshe hatru Samina Bunu, haruhusu le gazeti la Al Watwan, watowe article ya unisa ya ukaya, ngapvo aina ya kartasi, ikao za facture za Comores Telecom, za falsifielwa, zahibwa ni wandru, haurenga eze mali za Comores Telecom. Na wadjau, bwana Abdou Swamadu, haunisa ukaya, ari ye majournaliste yahe Al Watwan, wauzisa ye waziri wahe ze habari zo pvondze mnyumeni bwana Abdoul Karim, suala dziro husu le siwa la Maore, wakati yakaufanya ye conférence de presse ya mwando yahe wakati yanomewa. Zandrongo zinu zisababisha ye madhwamana ya Docteur Ikililou Dhoinine, kwatsuona hadzitso djima Samina Bunu, wamtowa harumwa dhwamana zahe. Ye namna ikao nde yakauredjei hindri, warumishi wahe le gazeti la Al Watwan kwadjakubali. Na holiho nde sharia shahe le gazeti, ye rédacteur en chef yo utsaulwa no warumishi wahe le gazeti la Al Watwan. Wadjimdi harumwa monano usiku wa djana, wakaya 20, na wavoti wo 20 ya ukaya, nge bidiu Samina Bunu yaredjei yake rédactrice en chef wahe le gazeti la Al Watwan. Ngaridjo subuti rambe ukaya, ye démocratie, watrangazadji wa Al Watwan wairumia, ama ye dictature, Mohamed Abdou Swamadu, directeur général wahe Al Watwan, hairumia. Ngaridjo mwenisani ha uradjia ukaya leo tsi ndo handani Mohamed Abdou Soamadou yarengwa andzima hama nda zinu. Ha ukaya o wakati garde corps wa Mamadou yarema omzinga mkazi mo mdjini Mitsamihuli harumwa omdji wa Moroni, Mohamed Swali Ahmed haka rédacteur en chef wahe li gazeti la Al Watwan, hatolwa harumwa dhwamana zahe holiho, hamba eza kweli. Na wadjau Ahmed Ali Amir woyi handri hatolwa harumwa le gazeti la Al Watwan hasibabu ya ukaya hadhukuru ndrongoo zatsudjibia e sirikali. Harumwa le siwa la Ndzuwani, e radio Domoni Inter, izilwa kaitsuhenda rangu nde mwezi 6 ho mwezi wa février. Eza tsongesa hindri, ndapvo ka wakati waheze voti zahe madéputé zapvira, ngapvo ma opposition wakaupara harumwa e radio inu, wefanya siasa, ze ndrongoo zinu kazidjadjibia e sirikali ya Docteur Ridkine Dhoinine, waruhusu ya Comores Telecom, wende waungua e telefoni yahe radio Domoni Inter ili e ma opposition watsidopara iho weshaga no hamba ze programme zahao. Mwana Mased Bakar ngano ndahu e makati yanu. Ndo mdjuzani ukaya le daho lahe ambassade de Comores à Paris watowa taarifa ya udjuza e maranya wa kikomori wa nshi hunu Farantsa, uka haina mndru ngena e nafasi ya udjuwa ende ho dahoni hawo hunu, ende yafanye carte consulaire yahahe, idjo mruhusu eka zimkinishiha uka ze voti, ngaridjo ka urihiziwa rivoti si wandru lo pvondze, mndru atsidjo kana taabu. Ama uliho ndo wakati lono unu, raha karidja hundana ne maelezo uhusu ze ndrongoo zinu, ukaya, elewe inu mutsu djuka utowe, tsu djuka udjuwa atowe na ulia 200 euros yahe Paris, ende afanye carte consulaire. E apvo uliho nde ndo wandru wendji walo ho mdji wa Marseille, e apvo kapvatsi ndzia za ukaya, ze ndrongoo izo zifanywa hunu mdjini, uliho ukaya wandru wende Paris. Aridjo utowa ze natija za uhusu ze ndrongoo zinu, eka rihundru natija mdjo mwa izo ika hundru rilo nizo. Ndo handza rimdjuzeni ukaya ngamdjuwao ukaya mndru kadopvariza pvahuwo sha e sirikali ngiyo djuma hutapala. No mtapalo ifanyao ngwabadili madhwamana. Madhwamana wahe sirikali ngwabadiliwao haina ntswararu. Handza rimwoneseni ukaya uliho ndo mfumo ra kanunu, rihundru katiba la uronesa uka e mwananyasi Mohamed Yahaya alias Shigu, hahisa ha wende udhwamana wahe le gendarmerie yahe lesiwa la Ngazidja. Naye mwananyasi woyi akaurenga e place ya Colonel Rafik Swalihi Abdallah, kawende yakana ze dhwamana zinu. Halafu, ulawana ne zambishiha uhusu ze habari zinu, ya ho mbadili wa wandru wanu waili, imkinishiha ukaya wananyasi, e mze wahatru woyi, Mohamed Yahaya, hazalishana ho mdjini Bandamadji la Domba. Na omdji wa Bandamadji la Domba, pvamwedja ne Domba, warenge magari manane, hahudja, wadje waone usiku Mohamed Yahaya djo kavunikwa ze dhwamana zinu, watreshelea oharumwa le daho la kijeshi, wakati kaone ze ndrongoo zinu zakaufanyiwa. Nusu wadjifikiri ya ukaya, pvanu lelo inu, haina mndru djo nikwa dhwamana, ifo le bavu, ifo mdji, wadjuhe, watreze nkabwa mbondzi, warenge magari, itsongo wandru wahe le bavu la Mbadjini, katsi mndru ahundra gari la upashia, hwenda Moroni, hasababu nde magari wakayarengwa, uhusu ze habari zinu. Nasi oharumwa ze habari kaundro rilo nizo pvanu, ndo humonisani ukaya wananyasi wamba uka shenda katsi hule na kume, e sirikali ya Docteur Ikililou isaza mizi mishashi. Nao waka pvabaki mizi mishashi, kwatsina namna watso utapala no ili wadje waone haina namna ikao, wadjo shinda wakadamize ze voti za 2016. Ndo hubadili madhwamana kisiasa, kao kana ushinda rifanyishe sabu sha wandru wao, sha ngaridjuwa ukaya madhwamana wendji watolwa na madhwamana wendji wandjia na waroha pvanu, waredjei place nyindru wadjina. Sha handza rimwambeni ukaya, uliho ndo wakati lono unu, omrongo dzihoni na pvo ulo dzihoni ngovu wao. Ndo humdjuzani uka harumwa entsi ya Bushini, ho mdjini Nosy Be, pvaroha djahazi ikao ipvahiza wandru ikao wakana anzima ka kiasi ya wandru 17 honda 20, hari wandru wanu wakandza wafanye msafara, hau waswili harumwa lesiwa la Maore. E djahazi inu iroro, imkinishiha ukaya harumwa e djahazi inu pvaparihana maiti za wana watutu, nana wandru wazade, wakao harumwa, waparihana harumwa ajali inu, nana nusu ya wandru imkinao uka emndru ikao ndo yakabale djahazi inu, weyaona uka djahazi ngendo yazame, hatrawa, harantsi wala wandru ikao ndo walo harumwa e djahazi. Naye uliho ndo wakati lono unu, yambisha uka ngapvo nusu ya wandru watsunga hata wawaswili Nosy Be, wavuka, sha omvuko hao, wahundrihana ukaya, izengo zahao zipvi, hata sababu ndo le shingo sha ele gashi, nana le gashi ikao ndo lakala balia, e shombo ikao wabalia la watishia, imkinisha uka ngwaona jaraha, ikao kazitsi nyangu haize mpande zontsi pia. Ndo humdjuzani tsena ukaya, harumwa upande wahusu e sirikali ya Komori, wafanya, pvadja dhwamana ikao inde ambassadeur Oman, ikao nge Paris, nge Moroni. Hadja ili hahadisi na ine sirikali na si ngaridjuwa ukaya habali ya ndrongoo zindji, na si ngaridjuwa tsena ukaya i ambassadeur Oman woyi, wende mdru ikao hatowe mapesa ikao ndo yawahao ze hôtel de ville, ikao ndo ziwahao harumwa masiwa ya Komoro wakati lo nunu, yende mdru ya finance mapesa yao, Mwenyezi Mungu yadjaaliya yatowe yasa tsena, au Mwenyezi Mungu yadjaaliya e mapesa yao yende mahalani ya lazimu, ze nyumba izo zikamilishihe ziwaha inamna ikao ndo ya lazimu. Ndo humdjuzani tsena ukaya le shirika la hidza bo na nyawe na nyura, lihondro lisibwa mla gugugu, ulihondro wakati lo nunu, ye directeur général katsulala masiwa hau mtsana, haukaya wesa warambuwa ukaya ye sirikali hisamfiya. Haukaya sirikali wasaidia le shirika linu lidjuhe, litolewa mapesa tso mashashi, raha pvondze, raha undani, le shirika lipondesheya. Kapvatsi zibadili hao. Nusu ngwa dhwamana mhuu wa hele daho linu hatekeleza ukaya wafanya jitihadi mana o mwenje urumishao harumwa le swala Ngazidja wakati lo nunu, likana daraja la 6 mégawatt, hapvaha ngilo na 8 mégawatt. Na hapvo ika ulazimu ze mégawatt za lazimu zibaliye e masiwa ho wakati wontsi pia, ika ulazimu zike 14, ngamwishao uka hari wakazana tangizo nane. Yapvo hauonesa ukaya kwatsi ho shwandzani. Na wandza wamoniseni ukaya usoni ho, wandza warendra zina mashawiri ukaya wadje waparihane mwenje wakati wahe Ramadhani. Na ze ndrongoo zinu katsi nyangu, ukaya watekeleza ukaya eka i Ramadhani ihisa washindi wahundru mba mwenje, ngapvadjo ulawa hatuwa ikao, hatuwa iyo ngedjo utaabisha maraiya watso washashi, ukaya ngwalazimishao haina mdru udjo kado yaona mdru yaheba mwenje yamvumbuwe, warudi wakinisha ukaya haina ndrongoo zidjo kaudjiri za husu mwenje unu. Ngedjo mkinisha ukaya warendra zi ya ukaya wapvunguze puissance, ha hulekeza ze moteri mbili, ndo moteri wa ho mdjini Fumbuni, na moteri wa ho mdjini Uziwani, ili eka ngazendao, ngazidjo pvunguza mbapvi ila puissance ikao, sha ngaridjuwa ukaya. Ulawana neze habari zinu za ukaya, za he hadisi ya ukaya wandru ikao ngwahebo mwenje, eka mdru waono ya wavumbuwe, nusu wamba uka mdru eka upveya, mdru trenda hapveya umongoni hahe, nge mdru hadjopveya ushwandzani. Haonesa ukaya wandru ikao ndo wahebo mwenje, wendji wahao, wao ngwahibisiwao ne madhwamana ikao ndo wafanyao hazi harumwa le daho linu. Handza rimwambeni tsena uka kabla rindjani ke mwana wa Mesmer, ukaya oharumwa le siwa la Mwali wakana taabu za madji ya hunwa, ha ukaya pvaka problème za pompe, zikao zika zimenyeha. Sha ulihondro wakati lo nunu, le shirika linu, pvadja mashirika mayili ya nyumeni, wafanya ndazi hata e madji ya rétablisseha, wandru oharumwa, wandru walo mdjini Fomboni, wahisa apvaha inu ngwaona madji. Marahaba mendji mwana Masud Bakari, ndo utsodjuliza ya ukaya e mfumbili idjao rangu ndo pvo saa 8 za djiyo, harumwa e salle ya Félix Pyat, harumwa omdji wa Marseille. Idh madhwamana wahe Exim Bank ikao inu banki ya Komori ngwadjao hunu Farantsa ili haudja waonane no wakazi wa Komori. Apvo nge haina mdzima harumwasi udjokana ze nafasi e mfumbili idjao ngebidi rangu ndo pvo saa 8 za djiyo yadjitekeleze harumwa e salle ya Félix Pyat ili hawishile madhwamana waheze banki zinu ikao yo hambwa nde Exim Bank. E makati yanu ngaridjao harumwa suala ikao rilidhukuru ngasina takriba mifumo miraru pvanu. Tsimonisani ya ukaya le baraza la mawaziri la Docteur Ikililou Dhoinine lindri halidjimliha ngasina takriba mifumo ya uwaza pvanu. Warenga anzima ya udjorenga husiye ili hawenda yarenge ezana zilona ye le shirika la Comores Gulf Holding ikao le shirika linu la Bashar Kiwa. Neza sababisha zindru pvo kaya ye shirika la Docteur Ikililou Dhoinine ngwamtuhumu ya ukaya ari hali mapesa yaheze passeport za Comores. Na e mapesa yanu yahatimilwa takriba 6 milliards de francs comoriens. Zendrongoo zinu zimkinisha ukaya Mohamed Ali Soilihi ha dzina la Mamadou, haruhusu usiku wa juzi husiye wambwa Majid Kombo yadjitekeleze harumwa le shirika la Comores Gulf Holding lidjihundrao harumwa omdji wa Wani ili hawenda yasaisisse ezana zilio harumwa le shirika linu. Na pvanu rizambao ngapvo gugugu uhusu ze habari zinu, ha ukaya owarumishi wahe le shirika linu waharoroha harumwa le daho linu. Na pvanu rizambao yezana kazidjatolwa harumwa le daho linu, ama hu ngazigodjewao ne magendarme. Eza sababisha zinu hindri? Eza sababisha zinu ndapvo ka owandru hazi 35 wadjihundrao harumwa le shirika linu, ngwandzo wapvangulwa pvwatsina ukaya walipvwa mba hindru itsoka uyo ntsi pia. Haizo warenge miadi ya ukaya, eka Mamadou ngwandzo uritowe pvanu, ngebidi urilipve zindemnité zahatru, nge urenge zana zinu. Ha ukaya ngasi harumwa le shirika linu, ngasina takriba maha mindji, ha ukaya ika ndo mwaha ziwi zili na shenda uhundra e makati yanu. Na pvanu zambao tsi ndo wandru hazi wahe le shirika linu, tsi ndo wadjusa e mihono, ama hu hata ye Banque Fédérale du Commerce wadjusa o mhono, wazia ye sirikali ya ukaya, kebidi mtsifanye ze ndrongoo zinu. Haukaya le shirika linu lipatsa 2 milliards de francs comoriens, ngwafanyao hazi harumwa le siwa la Ndzuwani, eka ze hazi zinu zikamilishiha, ngwadjo ulipvwa ye mapesa, nge wadje warilipve deni yahatru. Na mengoni mwa ze hazi zifanywa Ndzuwani ne le shirika linu, ngwatriyao mapare ikao yahatimishiwa takriban 62 kilomètres, tsi bahi ngwawahao ye l'hôpital Sheikh Jassim Ben Jaber, idjihundrao harumwa omdji wa Mtsamdu. Apvo ngaridjo subutu rambe ukaya sirikali ya docteur Ikililou Dhoinine, ambo se kwatsina ma conseillers juridiques ya waruhusu ndrongoo hama nda zinu zifanyiwa, watsina ukaya watwalia ze conséquences zilao zidjoka udja usoni ho. Ikaubidi wandru wanu wafikiri randzi nge wakati ula e mahusiye wadjitekeleze harumwa ze ndrongoo zinu. Apvo nge zinu habari za udunga e makati yadjao, haukaya tsi ndo warumishi, tsi nde Banque Fédérale de Commerce, tsi ndo wadjitekeleza umwafaka, le shirika linu libalwa mfiya haukaya ze haki zahao kwana uzihundra. Na wadjau ngapvo udziro wenda mno uhundro ulio harumwa entsi ya Komori, haukaya sirikali ya docteur Ikililou Dhoinine watriya mhono mkataba na una shirika la hunu Farantsa lambwao Lafarge. Le shirika linu warenge miadi ya ukaya ngwadjoka udja harumwa entsi ya Komori, ha ubuwa izini ya ufanya sima. Haizo pvanu zambao le shirika linu libadili ze fikira. Hauka badala ya hwenda wabuwe izini inu ili ha urenga wandru hazi, ngwa komande we sima, waipvehe harumwa entsi ya Komori. No mfumo ujao, ngapvadjoka henda 27 000 tonnes harumwa entsi ya Komori. Na pvanu zambao e makomersa ya uhuza sima, wadjusishe itswa, ha ushemeza ya ukaya, alwa, alwa, emba sima raikomande, ngaidjoka ulala harumwa ze magaze, holiho Lafarge haripvoho ye monopole. Ndo tsomnikani ya mfano ya ukaya harumwa le siwa la Ngazidja, harumwa mwaha wa kamili, ngapvarumilwao takriban 90 000 tonnes. Yapvo harumwa mezi miraru, ngapvarumilwao 25 000 tonnes. Pvanu zambao, Lafarge wadja na 27 000 tonnes, yapvo la shaka fihi, ye sima ngedjo uhulwa ha ushashi. Eba pvanu, e sirikali wandja pvo hao, wanikwa mikatiyo, no ili ze ndrongoo zinu zitimkinishihe, zinu habari za udunga e makati yadjao. Na holiho habari raziparisa nge mkicha ukaya le shirika linu, ngilo na udziro wenda mno uhusu mali. Haukaya watowa taarifa ya ukaya harumwa e mashirika walio nao harumwa e dunia, ngwadjoka upvunguza wandru hazi 380. Na hunu Farantsa, ngwadjoka upvunguza wandru hazi 166. Eba pvanu zinu zisababisha ukaya, le shirika linu kwatsuenda wafanya e sima Komori, sha ngwaihulao, wende waihuze Komori. Izo habari za udunga e makati yadjao. Mwana Masidi Bakari ngandro daho e makati yanu. Le shirika la mawasiliano lihisa mfiya, haukaya ngaridjuwa uka le shirika linu, wanu wandru ikao washindwa neze telefoni fixe, hau zirepare, uliho ndo wakati luno unu portable nde irumishihao. Ama wadja watriya mbina wa ukaya hari ngwafanyao promotion, ye promotion yo itsongo le shirika lipvondesheya. Haukaya, wandru ngwahulao crédit, ze crédit zinu, e crédit ngetsungo hwisa, rawe djapara. Handza rimwoneseni ukaya, ende helinu. Wandru wikao ndo wahula ze carte za charge zinu, wakahandza wapara omahalani, wendo para wamba uka kapvatsi mba hindru harumwa ze carte, wadjuzisa, na wende wahimilia le shirika. Le shirika, uliho ndo wakati luno unu, ilo djuma utapala ili wadjuwe, opvahanu ze problème zadjiri, ukaya leo inu mndru yahule carte yake kapara pvahanu, imkinishe ukaya ze unité wakanizo pvala zihisa. Haonesa ukaya, linu shirika ikao, yambishiha randzi muda ukaya, kalidjoka privatizewa, sha uliho ndo wakati luno unu, zo tsodo hangwa hehanywa, sha kalidjoshinda zakamilishiha, pvadja shirika, mashirika yala pvondze, ili yadje, wafanye concurrence ya utsonga ze ndrongoo zinu, mawasiliano ya Komori, yake rahisi mbapvi namna ikao ndo ya lazimu. Ye ONG ikao, yo hambwa GAD, ikao wakana rapport yahao na one MEC, haupatsa wandru mapesa, ikao, mapesa yanu mapesa, ikao haina mndru yakao yapara, wakahuliziwa mbe za utowa dziwa. Ikao haina mbe pvanu, ikao lazimu itowe litri 150 usiku. Yimkinisha uka ze mbe zanikwa wandru wanu, zila mfule, kazidjaparo towa mba hindru. Yimkinisha uka, haina djoka mkini, haina djoka mbisha harumwa hadisi inu, rihundru ukaya, ya mferi inu ipvehwa mahakama, na le shirika linu, pvamwidja, uka ngaridjuwa uka le shirika linu, ulawana watowa ze mali, sha e MEC Moroni, wandru ikao, ndo waka utowa ze mali zinu wanikwa wandru, ngwao harumwa e mahakama, ngaridjo hundra na natija, zahe zalawana, mifumo idjao. Ndo humdjuzani tsena ukaya, pvahisa, pvadja shirika la pvondze, ikao le shirika linu, lo hambwa IESCO, lahudja lidje lifanye ndrazi na mashawiri, hauka waono ukaya, omhono wa hazi wa Komori, ngo mlemivu hakuu, maarifa kayatsi, wanu ngwatsungo ufanya hazi, ala bambe, sha kapvatsi mndru namba fikira ya uka hasomo mba ndrongoo, nao ngwadjo wafanye likoli ya formation professionnelle, ya usomesa hazi za mécanique, plomberie, hazi za mwenje, hazi za baridi, hazi za batima, ikao, wandru ikao ndo wadjoka ufanya misomo inu, ngedjo ulazimu wasomeshewa tsena lugha ndraru. Ze lugha ndraru zinu, ne Shiarabu, ne Shingereza, ne Shifarantsa. Ili wadjuwa udjuwa wendese ze ndrongoo zinu, ye namna kao ndo ya lazimu. Ama uliho ndo wakati lunu unu, tsihundrana na communiqué, na yani wasili usiku wa djana, yahe mwananyasi Mwaswabu Mwaswili, ikao ndiye président wahe Mwashiwa, hawaswili hunu Ufarantsa randzi lo usiku wa juzi, naye nguferesheyo, wala ngupvesheyo marahaba, no wandru ikao wamubela ze dua, hauka uliho ndo wakati lunu unu, haisa hanomewa nde maire wahe Mbwankuu, naye, omdjo hahe unu, ngudjoka uredjei ze ntsihu zidjao zinu, hauka ze dhwamana katsumruhusu yake hunu wakati windji, apvo nge akauwanisa, ili yapveshelee wandru wadjoka ndo umbela dua ya waswili pvanu hama ndapvo, na huomba dua ukaya zitsike ziwaswili pvanu, sha waswili usoni, rahana pvanu, rahana omera unu, inde le katiba ikao ndo nanikwalo ne mwanama, Mwaswabu Mwaswili ikao, woyi shemedji wangu. Marahaba. Marahaba, risalia na dakika ndzima ha ukamilisha itaarifa habari yahatru, ha mdjulizani ze habari zadjiri ngasina takriba mizi ya waza uhusu she itswa sha Purunku, sha ndriha shavuriziwa harumwa msihiri wahe lesiwa la Maore, ya ukaya imahakama yahusu she itrendwa shinu, ya ngaendeleao na emwezi shenda yaho mwezi wa juillet ujao, ze natija ngazidjo ulawana zihusu enamna ikao ndo wandru wararu watumlwa ya ukao wafanya she itrendwa shinu, wadjoka utolwa ni mahakama ya iho Mamudzu harumwa lesiwa la Maore. Nana wadjau usiku wa leo inu harumwa omdji wa Marseille, harumwa le jumba lambwao Diamant Palace, lidjihundrao iho 23 Traverse Santi, harumwa e 13015 Marseille. Ndo pvapvanu ikao ndo pvwaendelewao ye Miss Comores. Na pvanu rizambao wandru ikao ndo watandisha ze ndrongoo zinu, waripara pvanu wadjuliza ukaya rangu ndo pvo saa raru zahe masihu ya leo, ngebidi mndru yadjitekeleze harumwa adresse inu, haukaya Bibi Thamra no hahe ngwadjoka urenga funvu harumwa mahafala yanu nana wadjau, Jamis ikao ngudjoka urenga funvu harumwa mahafala yanu, pvwatsina udiwaza Djidji Omar ikao we number one harumwa emadjidji yala harumwa omdji wa Paris. Na omdji wo harumwa ntsapvo zinu ukantsi ha 20 euros, eka mndru hende sur place, ama ho handzia za internet, omdji wo ukantsi ha 18 euros. Nana wadjau ndo utso monisani ya ukaya ze ntsapvuho zihusu ye sport, zandiso, zendelea usiku wa djana, harumwa entsi ya Komori husu ye 9e journée ya championnat sha Komori sha mpira wa mndru ha daraja ze ekipu za première division, ne Volcan Club ya Moroni washinde Enfants de Comores ya Mvuvuni ha goli dzima kwa hata, ye Conor ya Mitsamihuli washinde Mbube ya Wela Mitsamihuli ha magoli 2 kwa 1, ye Ngaya ya Mde washinde Union Sportive ya Zilimadju ha magoli 2 kwa hata, na le djio la leo harumwa eshiwandza sha mpira sha Marumu Papa na Diashu mdjini Fumbuni, ye Etoile du Sud ya Fumbuni ngwapvahana ugaba na one JACM ya Mitsudje za, sha ze natija karidja ziparisa nana wadjau, ho shiwandza sha mpira sha Marumu Said Mohamed Cheikh sho mdjini Mitsamihuli, ye Apache ya Mitsamihuli ngwahundrana na ye Kazi Club ya Unkazi harumwa ebambao. Na holiho journée shenda zisa zitsapvuhwa, ekipu ikao nde ilo swafi awali nde Enfants de Comores ya Mvuvuni ngwaona nukta 22, wa pvili Volcan Club ya Moroni ngwaona nukta 20, wa raru nde Ngaya yo mdjini Mde ngwaona nukta 19. 30 secondes, Said Bakari ya tamizi ye taarifa habari. Ndo mdjuzani uka harumwa le suala la Maore, mwananyasi Hakimu Ali Saidi ikao, mkamzi wono, emizirakani yo inu ukaya, ngena azima ya handza yake candidat ya urais wa 2016 wahe masiwa ya Komori. Naye hadjitekeleza oharumwa télévision, nana oharumwa ze internet, hahweleza enamna ikao ndo yafikiri umdjumwa ye candidature yahe inu, na huandza rimwoneseni ukaya, hulawana ne zambishi hao ukaya, ngudjodjua ukana udjua ke candidat, sha upande wahahe ngono ukaya, ituri leo iwaswili le suala Maore, apvo ngenge lazimu haina namna yontsi pia, idjo mkinishiha, baishwa walo pvo iridju kwatsufikiri namna iyo, sha yeye nge tayari ya hundjia harumwa haina maelezo ya lazimu, uhusu ze ndrongoo zahusu uraisi wa mwaha wa 2016. Ewa, tsikandza nidje na nukta ndzima, ndo uka djana, ANIF waka usherehi, nambi waka usomea hitima mwananyasi Salim Hatwibu, na wafanyisha discours zindji yapvo, minhum ndo onesa uka ngapvo ndrongoo ndzima ilo ndziro halisi ndo uka si karishindi rarambua wana hatru, hau we mabani hatru, warendao zema entsi, tsi sharti mndru hafariki, halafu apvaha wandru wadjuha ngwendeleao wa urambua kabla hakaufanya hazi nyindji ya rihusu, ya husu entsi ya hatru, ya udjuliza entsi ya hatru, Ama wakati yakana muo, yaka pvanu, haka utabiha yatsahe hena pvahanu yadjodjuwa ufanya ze hazi zahahe, na ye ripara karidjaka hwenda, windji si wa Komori, sha wadjeni ndo waka uzidungia, sha sisi tsolala risiwa. Almuradi izo nakandza nidjeni zo tsena ndo uka mfumontsi 6 juin, hunu Espace Julien, ngaridjoka ufanya sherehe kuu la he mwananyasi Salim, ha dzina la wandzani wahe, ro wa Komori, ro wadjeni, ro wandru wa ziyo, ro wandru wa théâtre, na wandzani wendji wadjoka apvo, idjoka usiku kamili hata emasihu yahe mfumontsi ambese hundra pvo tasi. Apvo mfanye mdje ha windji, hunu Espace Julien, le 6 juin. Marahaba. Marahaba mengi Gigi, marahaba mendji, karitsulindiza haku, ngaritimizao mwananyasi, ngaritimizio mwananyasi Fahari Naswiri nge harumwa ya mawasiliano, ngo wandzo yadjitekeleze harumwa izo zambilishiha pvanu hau za saya, ngarimwishilio kwezi mwananyasi Fahari Naswiri. Marahaba mendji mwana Mazirari, ngambeshelo marahaba watukufu, mlo yapvo nyontsi, ne hazi itukufu mwifanyao. Izo nandzo nambe, emalensi yahatru ya hondra yadjoka ndjema, de karishindi si wa Komori, ritsanganyiha, rika wadzima. Wambwa fikira ndjema apvo, yahusu ye tournante, kangedjoka ufanyiwa Ngazidja hau Maore. Emale Komori ya hondra ikao lazimu apvaha ritanabahi ukaya ntsi wakati wa uremana, wa udezana, sha rika ulazimu rike wadzima. Izo kweli, idjoka ndjema. Tsena ngamsindi ndiyo ndo nionese le fundo yinu, mana ilongo ilo muhimu, likembe nufu, be ishe ridjo bula majadiliano yanu yapvo hamwe ze ndrongo ridjo hamba. Idjoka ndjema ka Mndzuwani nge Ngazidja, yake yula ndo hao Ngazidja. Eka Mmwali hau Mmaore nge Ngazidja, yake yula ndo hao Ngazidja. Watsike tafauti baina Mndzuwani na Mmaore, na Mmwali, na Ngazidja, haina isiwa wadjo ukaya wake sawa. Ani kama de dunia, e dunia kale Marseille nge Paris, pvala waka udoka tafauti, ukaya wafanywa sharia, ukaya ye Marseille ulo Paris, woyi Marseille. Na ho masiwani ye taabu yahatru iriremao, eka mndru hama ndami ngwandzo ambe za kweli, ili handza ritowe e taabu iyo, ngapvo wandru wadjo udhwani ukaya pvala ngamwandzo nitriye muharibatu, hau nimenye. Sha e kinyume, tsidjo handza ze ndrongo izo zirohe, Mndzuwani yake Ngazidja, eka nge Ngazidja, pvahe Mngazidja eka nge Ndzuwani yake Ndzuwani. Ye mana namba izo hindri. Ndapvo ka ngasina takribani maha 38. Baanda almarhumu Ali Swalihi Mtsashiwa, Mnyezi Mngu namrehemu mahala yalala, yaroha, e raisi yarenge ezi, Ahmed Abdallah Abdurahmani, hazalisa sharia shifanyao tafauti baina Mndzuwani, Mmwali, Mngazidja na Mmaore, harumwa ezisiwa ko ukaya. Ngamrengo mfano, ili mrambuwe ze ndrongo izo, eka mshindi riwani hata ritowe ze ndrongo izo. O mfano nrenga uhindri. Leo eka Mndzuwani hawaswili Ngazidja, e sharia shimuhulu, shihulu, ani shiruhusu e mwananyasi Mndzuwani ulo Ngazidja, eka ngufanyo hazi nena abudu Mngazidja, wo mshahara wahao ngoko mdzima, yo ndele sharia shahamba eka ngwafanyo hazi ndzima. Sha pvo hantsiwa sharia ukaya ngapvo mba hindru kwamlwa indemnité de logement. Ye indemnité de logement ngerengao 50% yahe salaire yahe. Ani eka Mndzuwani ne Mngazidja ngwafanyo hazi Ngazidja, basi kangwalipvwao 600 euros. E sharia sha Ahmed Abdallah shiregeza ukaya Mndzuwani ngena ruhusa yanikiwa uwayi waho mshahara wahe ili yawadjiri nyumba. Ani, ngudjo unikwa nyumba ya 300 euros, pvahe Mngazidja, yangu ha Mbadjini, hau yangu harumwa Mbude, hau yangu ha Mitsamihuli, hau yangu ha Moroni, yale na ze 300 euros zila, yawadjiri nyumba Moroni, ye ngondo yadjuse ze 300 euros zahe, harumwa ze 600 euros zila, yalipve nyumba yahe ilo Moroni. Tsi bahi tsena. E mwananyasi Mndzuwani, ulo harumwa she isiwa sha Ngazidja, ngena mba hindru ikwamlwa indemnité d'éloignement. Harumwa mshahara wahe wa 600 euros, nguwendjeziwa 260 euros. Ye Mngazidja katsuwendjeziwa. Sho nde sharia sha Ahmed Abdallah heli shafanya. Halafu ngapvo mba hindru ikohamblwa avancement. Ye avancement we mndru hindri. Inu nde inu échelon. Ka mndru hafanya hazi, basi omshahara wo uheya. Basi ye Mndzuwani ngufanyo maha mili, omshahara wahe ngoheyao, nguheo daraja. Ye Mngazidja ngufanyo maha mine, ngo mshahara wahe uheya daraja, ye haheya daraja. Ani isho sharia shafanyiwa, no wakati wa Ahmada Abdallah, pvoko ye maraisi wahadja hata leo, ngwadjashitowa. Ani pvwakaziwa alama, eka mndru nge Mngazidja ngeonesiwa uka we Mndzuwani, mena ngena faida yahundrao, ye Mngazidja katsuhundra, hau mmasiwa. Halafu ze ndrongoo izo kwezi watukufu, idjo ka ndjema karitsanganyiha, rionese ka si sawa. Mana pvanu ngapvo wandru wazalwa Moroni, no wawadjiri nyumba wafanyo hazi za sirikali, kwatsina inu indemnité de logement, kwatsina indemnité d'éloignement, e avancement yahao, ngwalindao maha mine randzi, no walwa mwe Ngazidja. Basi ka ngarandzao ritowe ze ndrongoo zinu, za ufanya tafauti baina Mndzuwani na Mmwali, na Mmaore na Mngazidja, ndo uka haki, rangalie haki mahala iliyo. Si sawa, ye mahala piya. E sharia isho, ika ulazimu ridunge raisi uliyo, yashitowe. Mana eka shibaki, yapvo Msaidiye ngena haki. Mana apvo efasiri apvo, Sambi ye Mndzuwani, kana udjuwa uhundre ze avantages izo eka hadja Ngazidja, yambe ka ye Mndzuwani, yadjamba leo ngu poser candidature yaho wa Ngazidja, na apvo pvwafanyiwa sharia, shionesao baina tafauti ya Mndzuwani na Mngazidja, izo uzambo ndami Fahar Naswiri, she sharia yashifanya tsi ndami, shifanyiwa wakati Ahmada Abdallah, ngisho yapvo ngashirumilwao hata leo, eka Mndzuwani mwanamume yalola Mndzuwani mwanamshe, ngwahundrao faida indji, rahana Wangazidja waili walolana, mana wao kwatsuhundra ye mapesa yahe logement, kwatsuhundra mapesa yahe éloignement, kwatsuhundra avancement. Na wao waili wao ngwahundrao heni mndru, yapvo mshahara hao, ngwendao uko kado mbili, ha faida, kinyume ne Mngazidja. Izo ndizo nakandza nieleze yapvo, ukaya djo ka ndjema si Wakomori, na rikubaliane ukaya si sawa, ritsido kubali sharia hama nda isho, mana Mndzuwani kesho nde sharia handani, sharende hasumu, sharitsambaza. Neka shibaki yapvo, yapvo wandru hama nda si ngarudjo ka obligé rambe ukaya, apvo rikubali ka si Wangazidja, weyi Mndzuwani, weyi Mmwali, weyi Mmaore, yapvo nariangalie sharia heli sha hantsi, rangalie heli ridjo swarifu ye tournante inu, mana walwa mwe she isiwa sha Ngazidja ngwadhulumishihao, hasibabu ndizo ndrongoo nazamba yapvo. Marahaba mendji, wala mi ndjadeya, sha tsika utowe fikira hangu, eka mndru ngena fikira ndjema, yahandza yatekeleze, yaonese ke hangu ngiyo mbi, ngodjuwa utekeleza hama stehi ristehilane, ili rihundre marunda mema yahe masiwa ya Komori, eka Mngu apvendze rilawe mwe ze taabu zinu. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rike pvwadzima, Mngazidja, Mmwali, Mndzuwani na Mmaore, wake pvwadzima, pvatsike tafauti baina owandru wao owani. Marahaba mendji. Marahaba mendji Fahar Naswiri, mi mengoni mwa wandru ikao ngamuhuremo kotsi izo hamba leo, uka riwane no ukutuzi ikao utawalishiwa ne Mfarantsa, rangu ye maha na leo, rangu wakati ra Uwali Swalihi, hata uhundra leo wandru wadja yapvo, badi, kapvatsi badi. Piya ngwao harumwa ukutuzi. Na izo mi ngami pvwadzima nawe. Pour une première fois, harumwa izo watekeleza yapvo, ntsi kinyume hata. Kabla pvanu narelewe ukaya ngasina mwananyasi Salimu ikao, karandzo rimlahiki pvanu, ngena shama shahahe ikao ngadjoka handza shidjitekeleze tarehi 30 ya mei inu ikao ngarandzo rimlahiki, rimhodji nizo yadja nizo pvanu, sha ngaridizao mbapvi mna pindi wa miziki, sa ila ridje rimrenge, falyatafadhali Ali, utafiki utekeleze kado mbili, harumwa dakika ndzima, sa ila riteze miziki, ridje rirenge Salimu. Non, non, mais de toute façon, tu as dit ce que j'allais dire, qu'il fallait qu'on arrête le débat pour pouvoir justement prendre Salim, puisqu'il vient parler de son association. Voilà, je suis tout à fait d'accord avec toi. Marhaba. Petite pause musicale avant d'entamer avec notre frère Salim. Ah. Voilà, mwananyasi Said Abdillahi, ngodjoka utekeleza 1 minute, kabla si urenga Salim Hamada. Said Abdillahi. Naam, etsikandza nishukuriye e kalima ya mwananyasi Fahari, tsidjiviwa hadisi hadisi. E position yahahe, na umsisindria, aka hakika, e masiwa ya Ngazidja ngetaabihao, hususwan harumwa découpage yahe madéputé. Mwali 5000 électeurs ngwena député, Ngazidja au minimum 25 000. Ndzuwani 6000 ngena député, Ngazidja au minimum, ani, Ngazidja ifufuliwa hakuu harumwa ze ndrongoo zahe masiwa ya Komoro. Yeza kazeni msisindie, ya pvili, ngamdjo timizi yapvo ndo uka harumwa découpage yahe ze komini, Ndzuwani haina mdji yo komini. Ngazidja ngapvo midji 10 na 15 zarendwa komini. Izo injustice, ikao ngamina mina ukufari, ngamomba Mungu rike pvadzima, riwanilie masiwa Komoro, mana kena unda usoni, eka karidja djuha, rawanilie ntsila. Marahaba mendji. Marahaba mendji, Said Abdillahi, mimi ngami d'accord ukaya ngapvo udhuluma, sha udhuluma ngo harumwa waraiya, sha ntsi ndapvo ko ngapvo députation nyindji, ngapvo ziri zindji, sisi karitsuwanise fikira iyo, Wakomori ngwadhulumihao, hauka wo wadhulumu wo ndo wandru wa siasa, re maministri, no wasa ene mamera. Ngarirengao, mana yatru, uziki watru Salim Hamada, ngaridjo kaya tarehi 30 ya mei inu, ngamdjoka ukana journée culturelle, ikao ridjo handza ridjuwe association yahanyu inu idjoka utrendeze ndrongoo zinu, rangu itarehi ikao nga existeo, ani rangu wakati hindrini ikao iumbishiha inu, mkontsi wahanyu unu udjoka utekeleza itarehi 30 wa juin inu. Oh, marahaba. Yaani, zandani mi pvanu mi ntsina shama, sha ngami shamani, ngapvo yo tofauti nkuu. Oh, apvasa inu, ho unanua zaidi, isha djana si pvanu, ba ishi tsikalo bidi nike mi na wanama pvanu sha wandru wana udhuri. Ndo uka ngapvo kusamanyiho jimla la huntsanya wanadamu wa Komori, wendji harumwa wao ikao wazalwa harumwa entsi ya Bushini, na haswa tanu ndo mdji wa Mdjanga. Halafu eshama isho shitungwa hunu mdjini kirasmi, rangu mwaha 1976. Yaani, apvo mwaha ujao eka ngasina monga ndo watimizi maha 40, rangu eshama isho shiliyo hunu mdjini. Halafu eshama isho shihuntsanya waume na washe, ikao wazalwa harumwa omdji uwo, nane le bavu, bo mngwa hipvendza, yambo le bwina. Halafu si ufanya zitrendwa zindji haina mwaha, kamwe usale suala mdjo zamba, sha eza huswe etarehi 30, raifaliki inu, ndo ukaya rikubaliana uka ngebidiwa pvafanywa ntsapvwa za kitamaduni, ikao ngazidjo upara mazama itso ndo ya Mdjanga, ro wa Komori, re zentsi jirani, ili ridje ripvitse djio la hairi, na weshelea zila ngoma ikao nde zarilela wakati waka raka watoto, na ula utamaduni wahatru. Halafu upangiha ngodjoka na mbiu, yo ngoma za kindrushe, halafu wandru ngwandalia wapange ntsapvuho za kindrume, ikao zo parwa nkandza, ikao ngazidja heya, sha zi harumwa masiwa mararu mandrwadjina, awe mane pvadzima na Bushini. Halafu pvo masiwa pvake ntsapvuho za mzino wa bali. Na hwesheleza wadjau tsena ukaya eshama shinu ngasina maha 10, pvanu na mezi mili. Rika rifanya madjilisi, pvala la sansi dju, ikao e madjilisi yayo, e mapesa yahundriha pvo, ika besa harumwa 8000 euros. E mapesa uyapveha harumwa entsi ya Bushini, ika ende yafanywa msiro wa djumwa, ika uwahwa nuwaba yahatru, nuwababa yahatru, ngena sisi wakati raka watoto raka uona apvo. Itsongeza leo, omsihiri uwo, wa Mdjanga uwo ikao, ukao wahi udjomo ha umenyeha, leo ngoro mfiya mbapvi, heze mali zaho wakomori hunu mdjini, ikao wasaidia ompango uwo, e madjilisi yao yafanywa, heze mali zaho wakomori walo hunu mdjini, sha uwo uka upande wa kiislamu, no upande wa kine. Leo ridja harumwa ntsapvuho za kidunia, zawonesa ile namna rondzo tsena rendelee. Ridjo handza ridjuwe epvanu mndru mfanya shama, epvanu emadhumuni yahe mpangisho eshama shinu hindri. Mfanye shama ya ufanya hindri, hauka wandru ndjila na pvwadzima, ngapvo objectif mkayipvendza. Pvanu inu hanyu mkaufanya za barindi. Naam. Ngapvo pvanu nandzo nsisinde yapvo. Yapvo harumwa ishama isho, ngapvo wandru wendji wazalwa Bushini, wazalwa Mdjanga, watsiyo harumwa ishama isho. Reshelezana ndo, hauka pvanu 500, karamba pvanu inu lafdhi ikao yo ndadji. Ndo mpango wa kamili. Halafu apvasa inu horedjea harumwa le suala laho wilo. Ritsanganyiha haukaya pvo rilo manga. Si wandru wakao ishi pvadzima rangu utotini, ridja rwasili maha fulani, ritsambaliya, eridhiki ripara, ngapvo enda kila, ngapvo enda kala. Halafu lopvo radja radjiparisa hunu, rono ka umuhimu ndo ukana rike pvadzima. Rido djiliana zembi, rido djiliana zendjema. Apvo nge apvo, ridja tsena, rizawana, hata leo ngasina wadjuhu. Apvo nge omkontsi unu tsena ngosaidia wanadamu wado djulana, na indri, ngamuniko mfano. Ngamuniko mfano ukaya sisi ndo wasishe, harumwa Ukomori, tsi ndo Ngazidja, ndo Ukomori. Sisi ndo wasishe rangu ndele kafa la Mdjanga lila, laka itarehi 20, na 21, na 22. Ya ho mwaha 1976, si ndo wandru, ikao haina mwaha. Haina mwaha. Hauka pvanu tarehi, lazimu sisi wanadamu rilo, hama nde matwaifa yontsi. Si ndo haina mwaha, ikao si usherehe, haomba dua, ze maiti zatru zila. Sha kapvana wandru pvala wafu, waolo, zidwaziwa. Apvo ngapvo isho, wo mpango ikao si uzifanya haina mwaha. Si ufanya namna wadja utsena kakantsi na mwananyasi yadjiriwa. Noka, mana pvanu si wasa, ngasidje mapvaha ya Djomani, awe mabuhu ya Djomani, ya ntsi Djomani mdji, Djomani Ngama. Eshele, halafu ridja relewana uka ngapvo wandru walo harumwa Ukomori, mimi mathalan, mi mwana Mtsaweni, ngami harumwa mdji wa Ntsaweni. E Mwikoni nge harumwa mdji. Sha ngasina wananyasi ikao, kwatsina pvanu waliyo. Ngwaona uka ngasi pvadzima. Basi waweka wahundrwa ni ndrongoo, hasontsi pia si uhima imara rezembi, rezendjema, rimsaidie. Apvo nge kasi harumwa mujitama wa usaidiana. Nga udafi ula utamaduni wahatru. Hauka pvanu sisi, ngari udafi iyo. Rizalwa mahala kadha, ngasina martaba kadha, ngasina twabia kadha, ikao zo tafauti na twabia fulani na madhhabi fulani. Tsidja katsi djibu le suala laho. Mi tsikandza afikiri udjibu pvale. Ewa. Hauka mi tsikandza nuzise, e mana yahe génération swalihiste. E mana yahe Sha tsi ndiyo, yo tsi hangu. Ewa. La, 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 apvo bihanya, no, wo wamba la ndi adjanizo pvanu, tsi nami. Ewa, pvanu tsi ndiyo. Pvanu ngamina makoti mendji. Marahaba. Leo le koti nadjanilo pvanu, linu la ho sabena. D'accord. Wazalwa Mdjanga, tsi ndo swalihiste. Ba hata mimi ntsiko zidjuwa pvanu apva. Ewa, apvo ba. Nge tsikandza nuzise pvanu, association yahanyu yinu, yo ufanya hindri ni baada ya zintsabuho zahanyu zinu. Haridjo kaya association zindji, ukana ndrongoo zindji za utsongeza wayeshi. Epvanu inu yahanyu ngaifanyao hindri ni harumwa faida ya ndrongoo hindri ni, baada ya msihiri. Ewa, amrudi ndedje. Almadi, sisi za dali si utsanga, msawane, mana yo, nde shama sha pangi harumwa ye kanuni ya ho mwaha 1901, apvo ngapvo sisi ngaritsangao, sawa ne mazama yontsi pia. Halafu, amrudi tsena sisi ndriye au ni huhuraze, zile ikao tsi sabiki tsi zile za pvanu. Yaani, rikantsi ha udjamaa. Hauka pvanu e faida nkuu ilo yapvo, ndo ukaya, ngapvo e Mndzuwani, ngapvo e Mbushi, dhati, ngapvo e Mmaore, ngapvo e Mmwali, ngapvo e Mngazidja, ngapvo e Mlarinyo. Hauka nde haina yazaliwa harumwa ula mdji. Yaani mimi omdji wa Ntsaweni, apvo ndo wa Ntsaweni, mathalan. Basi hawo ngasi hunu ngaronao nde Mbadjini, nde Tsandraya, nde Mbude, nde Djao, nde Hinya, Tsapirusa, nde Tsidjimambani. Basi hunu kapvatsi rangi, kapvatsi ubaguzi wa asuli, wa dini, wa mila. Sha ritsanganyiha uka si wandru wadzima, razalwa pvanu pvadzima, ha itikadi ndzima, ha utamaduni ndzima. Ila nde mana ikao, harumwa e asuli, ikalo ndzari dja mola Ukomori, rambe hadisi wa kwa pvandri zienshi, si ngaridjazalwa hunu, rione uka pvanu, udjwambo ukaya, ndrongo lafdhi mliza karumla no wazee wahatru wala Ngazidja waka udja Bushini. Keri djuna la Ntsohole, hana mwana Mbushini. Yaani, Ntsohole yo ali, raha na si razalwa, wadja warazalwa iyo. Ngapvo lafdhi ya pvili yakaurumilwa. Ya uka wana wa Bushini, wo handzana. Hauka sisi, amdjo wa Babu Zirari, amdjo ula pvia no wandru warizane ne dini, basi sisi ridja hunu Marseille ngere kaudjula na kawi Mwikoni, woyi Mfumbuni, woyi Mmoroni, woyi Mndzuwani, woyi Mmaore, ba hata ngasina wananyasi raka ufikiri kabala wo Wandzuwani, Na pvala uwangazidja, hauka waka mndru tsi wado wambwa manga. Hafu manga yiho, nona Tsararani yiho Wandzuwani ndo waka wendji, basi pvwe hadja hundra pvwa raka udjuwa uka pvala yeye, ye Mngazidja. Hauka hula si karidotsaha. Hauka kapvatsi zelo nele bunguwo nele bwanyiso, kawe si wananya, e mwanamshe hangu, ye mwanamshe hangu, e mwanama, ye mwanama, mbabaho, ye mbaba hangu, yo nde namna sisi ra. Pvanu, kabla ya 75, rangu Farantsa yadja tia msadjadja hula Bushini, wandru watsuka wenshi heli, wandru kwadjaka utsaha uka wola Mmaore, hau Mndzuwani, hau Mngazidja. Sha pvanu ula ukutuzi wa 1976, watrilwa ni Mfarantsa, ndo wadja wazalisa ka we Mndzuwani na hindrini. Sha bon, yo à part, etsikandza ndjuwe, e pvanu e journée yinu ngedjo kanda hupvi, Ay, twayib. na ngedjo upvira namnadje. Twayib, twayib, twayib. Twayib, wewe. Yaani, ze ntsabuo, eka Mwenyezi Mungu aripve nafasi, ngarudjo fanya mwela salitse ila ilo Bougainville, ilambwao Magalon. Djawao, Magalon, yo ndo djoka ukaya, amrudi ndedjei, wo djioni, wanashe wahatru, he masiwa yontsi pia, nane ze ntsi zisiwa zilo bavuni yapvo wadjo ulalikiwa, ngwadjo hudja, wadjo fanya ntsabuo za kitamaduni yapvo. Haina mndru mme, ikao yo udjuwa, ze ngoma za kitamaduni. Rambo nkandza, ikao zo udjisa, zo na swana, zo na urahafu, tsaula, wa mzinu, yeka nge mhutaji ngudjo djuwa udja yarenge funvu, yapvo muhimu ndo ka mndru apvae nkanda, uka, kuna udjo ndo wa msirini, upvae t-shirt na silipo ndo aswali. Apvo ngapvo leo inu, ngarudjo helewana ukaya, apvo pvo ndo wazine nkandza, ngandzao upvae zila nguo za halikiana na zila ndrongo. Na apvo omdjio, pvo djioni, 5 euros, pvo masihu, nde ze 10 euros, nde ila bei ya mdji. Apvo nge apvo, haina mndru urishilio pvanu, nane utsurishiliya. Ikao yo udjuwa ze ntsabuho zinu. Ngwandzo adjende atabaruka londo handani djo ka ukaya. He namna nzidjuwao. Harumwa upande wa kihatru, he namna zo ngudjo djuwa, hwenda baleze 5 euros, ne pvae nkanda namna stawi, yandjiye yatsabuhe, pvapvire saya, sawa nusi nge wanawashe warenge ze ngepvo masihu ndjari mwaze bali. Ali Taufiki ngwandzo huse suala. Non, mais moi, je crois que Salim adore le mélange des gens, hein, puisqu'il parle qu'avant, quand il était à Madagascar, les gens, ils apprenaient à se mélanger, il n'y avait pas cette distinction de race, je sais pas d'où tu viens. Moi, bon, moi, je voulais poser une question pour savoir si vous avez invité un peu des Anjouanais de Marseille. Parce que moi, j'avais assisté à une journée culturelle. Franchement, c'était impressionnant parce que ils avaient une certaine sagesse, une certaine discipline. Quand ils font ce genre de danse, franchement, j'étais fasciné. Donc, est-ce que vous avez invité un peu des Anjouanaises, en général des Anjouanaises, parce que eux, ils dansent très bien, et aussi des Mahorais, parce que aussi, moi, j'avais participé aussi à une journée culturelle de Mahorais à Saint-Charles. Et ces filles-là, avec leur masque de santal, avec leur petite orchidée sur la tête, franchement, c'est impressionnant. Donc, pour essayer justement d'avoir ce mélange de Madagascar et des îles Comores avec toute cette, comment on appelle ça, Guigui ? Toute cette culture un peu, voilà, quoi. Donc, c'est pour ça que je voulais te poser cette question. Oui, la question. Parce que nous, surtout les salouvas qu'ils mettent là, c'est très, très joli, quoi, avec les jolies fleurs, tout ça. Moi, j'aime bien, j'aimerais bien un jour organiser une journée culturelle de ce genre. Raha kaza, le suala laho djadjibu. Maswaba kandza djitekeleza uka wakati usau, ndo na ukurubia, ya uzise, sa ilo tsanganyo kawe mndru mhodari ngodjo uvaze pia izo ha dzima. Ah, kaitsi mbio ka Delco yadjitekeleze mbapvi. Ngamfikiri hama, apvo hata mdjo renga mbapvi izo ye suala yonesa pvatsina uka hazamba, pvanu honesa uka kapvatsi mélange, apvo ngamfikiri ko wandru pia ngo ya. Voilà. Na harudi tsena iyo, nde yaka uladhimu o mahala rilo hunu, ritsidodjikaya uka ula hala mahala na tsidjindrini. Iyo pvamwedja ne mbwana yahatru si wasaya. Halafu amwa, apvo le suala ndo ukaya, ehe, e upvahanu entsi yahatru iliyo, e yapvo tsena, uka ngodjo nswamiha, uka ndjaka pvanu wakati waka wa intervenir handani, tsidjwandza nidjuwe, e yapvo ngapvo le funvu lahe, yentsi pvanu iliyo, heli ridjoka ufanya, ukaya nge bidora rizifikiri tsena uka entsi ngiyo pvale. Yapvo pvaha habuwa suala, ikao mimi lindjiliya pvasa, nge pvanu ngaritsungo hamba ka ndo wananyasi wa pvoha Bushini, na umsaada uko ufanya msihiri wa peche, wa chepe, Na pvo ngapvo misihiri ilo hunu Ngazidja pvo kapvatsi conflit d'intérêt apvo idjo udji pvenuwa wakati uwo, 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 baada ya ritsanganya ntsi mbili. Kapvatsi tafauti yapvo. Yani, yapvo ngamwendo hapvamba harimwa mahadisi. Mana rauzisa. Yapvo ngamwendo hapvamba. Yapvo ngamdjoka utsongeza na wakati usauhisa. Amrudi ndredjeshele kazi ya nkili ngizo nkuhuru, karitsoshinda relewana. Tsamba kashi nshama, ikao shipangwa ni wana wazalwa mdji kadha, walelesha harimwa mdji kadha. Waka msihiri ikao nguo yapvo. Ikao o 1970 zani 70, uka ndo msihiri wa randari waka mhuu harimwa dunia. Relewanao, o msihiri wo udja udjomoha. Umenyeha. Wakati wa ile kafato wabushi wandjia ho moni mo msihiri ho, waka utsindza maburunku no umenya, no, wakati za nukuzila madhbaha yala kaudjiri. Wazee watru walo hula, waridjuliza. Wala wana wa hula mdjini. Ukana mrisaidie, ba o msihiri, alwa, alwa, usango uomoao, ridja, rifanya mpango Radio Gazelle, na mahala mandru djina, rifanya mpango ili pvafanywa madjilisi, ha upande wa kidini, ha uka riharamisha, hore mabali, yende yasaidi msihiri. Halafu rifanya mpango uwo, o mwezi wa septembre, wa mwaha 2005, e mapesa riyahundru, ngarishukuriyao, ripveha o msihiri ndo ufanyiwa. Eka o msihiri ufanywa Bushini, eka ufanywa Kenya, eka ufanywa tsidjina dahupvini, le suala kalitsi yapvo. Apvo tsidja, apvo udjandro, apvo izo ndiza, untowa itaradudi. Na, hau ke Mnyezi Mngu tsi mdjenga, wala tsi mkomori. Ngono. Tsi bayi pvala Mnyezi Mngu djo shibushi. Ewa. Bon, wengi apvo, ngari upvaze mahadisi, ba o wakati usau, Pvala ngapvo suala la mwana masa mdjibu wanu. Ewa. Mseba, mseba, nalidji, nalidji. Ulisalidjibu lo, sha pvanu muhimu hindri. Pvanu mzamba pvanu pvaka nde suala la hentsi. Ndjashinda nelewa ndrongoo, epvanu mva wa siasa, epvanu mva wa e hali iliyo, hauka shintsi shama sha siasa. Sababu ngono. Sha siso homoni iho, ambe sego djo hundra na zigumwe wana nahiya wararu, ikao wadu hafiliana ndrongoo ya siasa minhum mimi. Sho wadunga apvo, hata Komori uyo ne siasa kwatsudjuwa makabila apvo. Ngare nao. Oh, halafu, ndrongoo za kisiasa izo sikari. Apvasa inu hofanya ukaya, pvanu paro kana djafikira, hukarifanywa itrendwa, mpango, ngono, risaidie lapitali El Maarouf. Mahudu dje risaidie ya Maurice, mahudu dje risaidie ya Mdjangau, ya Tamatala, tsidjina hupvini. Hauka unu mpango usaidiao ndrongoo humanitaire ila mbo muhainisho, yani muhuisho. Apvange unu karisha kande mazana tani, pvanu narelewane ndo ifasira zana tani. Pvanu zana tani tsulo kabari uzalwa Bushini, wongo wendji. Pvanu, zana tani, zinu valeur, yani inu hali. Yapvo apvasa, kwandzana, mahaba, yapvo apvasa kweli, relewa unanya. Yapvo apvasa relewa ndro. Sha iyo yabakisha yapvo apvasa, ngupvazwe mahadisi, urinike telefoni, ya ondro djuka handza renseignement, sa ila ri. Ai, yapvo apva unipvatsa. Yapvo mndru natso pare, hangu baba tami ntsudjuwa, ngizo pvanu sha tsa ndjozi tsahambe se wakati kodjo pvira. Ewa. Wengi apvo. Sha mndru natso para Salim Muhammad, apvo. Salim Muhammad, na mtsahe, sa ila mtsahe zi renseignement. Yapvo, ngaridjo utia mbaya iza, papier ya miziki, sa ila rirenge ze 3 minutes, ripvaze mahadisi na sina Rimboshela marahaba. Apvo ngapvo hesi maesha maisho, rimboshela marahaba nyi madhwamana wa hunu Radio Galère, ipvo mwarinike fasi radja rakatekeleza, na utsamdje hawindje mfomontsi iyo, ridje ritabaruku madzima sontsi pia, insha Allah. Marahaba. Voilà. Mwananyasi Gigi, Said Bakari, mese, ze ndrongoo zikaza kifu harumwa hindrini, ngasina 3 minutes. Pvwadja suala pvanu lahusu ye tournante yavumbulwa pvanu, ukaya mndru hama we Said Abdallah haka uditekeleza, nguoneso ukaya ye tournante kaitsubidi yende Maore, ba ze ndrongoo izo kazina umkiniha, hari yo tsi problème. Na wo ndo wandru ikao ngariwaona, wo ka ngwaditekeleza wo uhusu e souveraineté, ngwaonesao ndrongoo zindji, sha harimwa iyo, nguono dje, wandru wanu kwatsu danganyiha, uka pvanu inu ndiyo rahantsiwa maratha ya ukaya rike kariono mahala lazimu wandru waone, rashinda ra, éviter ze, ni nda inu ya marambwe madji, matrambwe madji ritiliwa oyo, wandru wanu kwatsuona hule. Epvanu ngaritsungo hamba ukaya, kayina ukiri, emana sisi ritsoulekeza sisi, ratowa ila zila primaire rafanya, sha ngaritsungo hamba ka kayina ukiri, bahari Mfarantsa kadjakubali, bahari Mfarantsa katsu financer wandru ikao, wakaubidike ngwajuge wao harumwa entsi, na pvaha, ema président izo wafanyao de réconciliation ya wala wahiba, wadhulumu, wakarenga teka ya ntsi harumwa mahakume, sha pvaha narisuluhu bahi. Sha endrongo yahusu ye souveraineté kwatsu ivumbua ye nguoneso dje yapvo harumwa ze fikira izo. Hata Salimu, eka ngawe za uhamba, mwananyasi Gigi. Apvo hamba pia. Handani. Za pvili ndo uka, pvale sharia shahatru ndo mwishiliano. Sha karidja hana sharia mshindzi ka randzu ristehi. Na pvo ramba o tournante, constitution yahe ntsi yahatru, yahantsi uka, yo nde ntsi yahatru, yahantsi uka ye masiwa ya Komori yo mane, halafu ngefanyao tournante ya zisiwa ziraru. Halafu apvo rikana mbe ripvuwe mndru mdzima, rili. Halafu ngarambao sha ngasina mbe. Ha? Ewe. No, ya mindru mine. Nde namna iyo. Donc, na wandru wa siasa pia, waridhi wale ula mndru. Subhanallah. Ha, halafu izo, isho nde shiba shihuru lo nisho. Na tsi bahi, pvala wakati ramba uka ezitswa zahatru ngizo hidzani rikolonizewa, ze fikira zahatru ngasi harumwa utrwana, ndo uka si karidji udjifikiria, sha reka ufikiri, sha nda risuali, e mwalimu mzungu, yarambie izo ridjo udjua sisi rifanye, ili ridjizihire, sha si karende raona walimu wahatru, si karidji udjifikiria, si karidji udjilekeziza. Halafu, ola mwalimu mzungu yeka urambia, ye urirumilia siasa ya sera. Sha apvo yalo mweu, si uridhika ila nde siasa ndjema. Ngam d'accord. Donc, okaya, mwananyasi ula kauditekeleza Masaid Abdillahi, ula tsimkaziza interview yaho wakati wa hukutuzi wa Ndzuwani. Mwananyasi wa haka udjioni, akawonesa ukaya, Alain Madelin, Michel Rocard, Zaidou, wo docteur Mularenyo, pvengene Mazefu, ma ancien préfet wa Maore, wakadorenga kwasa, wakadorenga meli, wadofanya navette entre Anjouan et Mayotte, hari ngwasaidiao. Na pvala, zila yala tsi masaidio, sha wado ubalia armu, ewanika, waiwasindiha wakana muwane, bahi kamtrende ngamwanao, sa ila, e Farantsa, ngayidjo dja imsaidieni harumwa ukutuzi, halafu mwananyasi wayi, no wasaya wadjitekelezao, wandzo warenge yezi, waonesa ukaya, ngaridjo réformer, ngaridjo fanya, renge monnaie, rifanye défense, epvanu wo ngwafikiri ukana, ngwadjo kubali, e Farantsa ike pvala ido wagodjeya, ido ka pvala, washindi wafanye développement harumwa yentsi, epvanu zintsi ndrabo. Ha, mwananyasi Salimu ngwandzo utekeleze. Mimi nafikiri ukaya, le suala linu, wakati sasa upviri, tsidjo taraji, tsidjo tsaha usoni mwanyu. Baba nisinga soma lahoni, ngaridungao ezidjiri harumwa entsi yahatru, ngaruzonao, pvanu hata ridjo dozi shaba, sari zidjua na kabula. Sha o muhimu ndo ukaya, zintsi ndrongoo za kutoha linu. Ngarono ye mwananyasi e juhudi yaitowao, ulo Maore. Ikawe mwananyasi ula hakana bahati mumlali ko radio nu huliho. Hadja hunu. Hadja hunu. Rika sivansi naye. Apvo nge le suala linu, ha ismu ya watwaniya, tsi suala la utsopvira djau. Utsopviriza djau. Djau. Kweli. Apvo ngapvo, tsidjo taraji, mtsahe, kade fumbili djo hudja, kangasina mwataiho, riredjei makhsus harumwa le suala linu. Hauka le suala ika rola udjo kandza rishili. Rola udjo kandza rongowe, kanatso djo dukwa dukwa djau ya rendedje. Basi yapvo, enamna djo fanya, kadjo renga miadi na mi nawe sha ngamwendo naone Ali Taufiki hauka katsi pvanu. Naam. Eka ngodjo djuwa udje dimanche, eka katsina mpango wahahe, uka pvala yendo dungo towa ze rendez-vous hunu. Ah, Gigi ngwandzo yatekeleze harumwa izo, Gigi. Non, tsikamba ka, ndedjo dunga, yapvo ketsi yo débat lazima ri préparer. Voilà. Basi, d'accord, kari retourner ordre du jour, voilà. Yo nde muhimu. D'accord. Almuradi ngari lazima rifanye. Rifanye, voilà. Hauka iyo ngiyo mwengoni Mwe, izo ndjo hamba ka e malezi yahatru. Rielewe, iho rapva uso, heni ulona siasa yaitekelezao, yadjuwe yaitekeleze, sisi, rishiliyao, warishiliyao, waelewe. Aka iyo nde muhimu. Na eni udjo kandza ajitekeleze, yahundre nafasi ajitekeleze. Sha relewane ndo. Salim. Mi tsidja amba ka, holiho ngamono udziro, mana ngamtabiho, ngamono o muhimu wa le suala linu. Ntsudjo kanga zikiri wapvaha. Sha, haina siku mdjo wafikiana, mtsahe madhwamana wa radio inu. Ngono, warikubaliye, o mpango utrendeo, au udunga wahanyu, kwana ukirao. Basi apvo ngapvo naribakishe yaliyo. Sha, yani, karina udjo, mwanama mfaume wangu pvanu hazamba, uka pvanu, ngasina sharia ikao ushinda ya mande siri ya Moriba, udjo siri ya Moriba. Ah, iyo mi tsidjiyo. Ewa, siri ya Moriba. Pantalon de Moriba. Ah, tsiono, tsiono. Yo ndo, yani, haina mndru ya udja hatsindzi mbapvi hasonyo, hata eka ndiyo nde hanawe. Watselewa, watselewa. Ngotsindzo ika sawa nawe. Haina udjo ya eka ndiyo mfupvi, huvuru, wendjeza. Yani, no ili ike sawa nawe. Wewe, d'accord. Apvo nge yende sharia shilonisho, nde siri ya Moriba, haina haja ngutsofanya, hena ngutsotsinza sawa naye. Ah, le pantalon de Moriba. Izo na kazi. Watu Said Bakar Mbesenge na makalima maili, hasi ukaza kifu mpango kabisa. Ndo tsoredjei taarifa naitowa pvanu yahe mwananyasi Maswabu Mwaswili, kaya, hahisa nde ulo mero wahe Mbwankuu, naye ngupveshelo marahaba wandru ikao ndo wamsaidia, au ndo wamfikiriao ukaya, ulana neze dhwamana zirenga, ngufikiri ukaya, ngapvadjo udja za mdjumwa izo, na handza yapveshele marahaba wandru ikao ndo wamsaidia, no ili yawaswili pvanu hama ndapvo, ulana ne siasa yahahe ne mwashiwa, apvo nge ngaridjo onana tsena mfumbili idjao, na huomba Mungu ka, haina zidjo ka mkinisha zontsi pia, sha o mpango ngodjo henda namna ikao ndo udungo henda ama kawaida, na pvala rika riazimia uka mfumo udjao, ngaridjo ka ukana sini mwananyasi Abdallah Ibrahima, ulawana ne ze habari zahusu ye mutuelle, na ndrongoo zindji ikao si uzihadisi na sinaye. Voilà, merci. Chers auditeurs et auditrices, c'est ainsi que nous mettons un terme à cette émission et nous vous remercions d'avoir été à l'écoute de Radio Galère et nous vous prions de rester fidèles et nous mettons en place l'émission italienne, l'émission La Bella Vita de Toto Guy. C'est une émission en rediffusion.